Dewas Sulawesi. Kepada beliau kita persilahkan. Jo sipuah manjalani. Kecamatan Junjuang Siriah lah dapek kito basuo-suo, rundiang jan ado basalisiah, sambuik salam pambukak kato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jajangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Dicaliak kapado barih adat, panek alah baparantian, patang alah bapangalaman. Rokok sabatang lah diisok, makan lah tibo di nan kanyang, minum lah tibo di nan sajuak. Aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab kito baru basuo, sabahagian basuo iko lah baru. Di hadapan niniak mamak, pangulu awak di nagari, di hadapan Bamus, di hadapan wali nagari, di hadapan Pak KUA, ya, di hadapan Bundo Kanduang jo Puti Bunsu, nan ma nan lai mambawo. Tambah anggota DPRD Kabupaten Solok. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, barsalawat kapado Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo siang ari kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan, sabalun tembak tibo di alamaik, pandang tibo di tujuan. Manantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Sabalun buah itu dapek, nan ambo ko barasa dari Kubu. Ha, jadi ambo urang Kubu. Tapi nan jinaknyo Kubu Karambia, lai badakek awak, walaupun tingga di Padang. Lahia tanggal 18 Agustus tahun 49. Jadi, lah 73 satangah umua nan tapakai. Ya, mungkin ado dunsanak ambo kamanakan di siko, suku ambo Pisang, lai ado Pisang siko? Oh, banyak. Ah, nan pisang ko kambang biasonyo. Ciek induaknyo anam jo tujuah anaknyo. Iyo, iyo. Sekolah sampai kelas 6, sekolah rakyat, indak berijazah sampai kini. Jadi, kalau batanyo sekolah, ambo ndak sako sekolah. Tapi alhamdulillah, Tuhan bacarito lain, labiah 20 tahun maaja di Unand. Lah berpuluah-puluah kali maaja ka Malaysia. Ndak taetong kali ini. Tanggal 26 bulan 1 kapatang, Januari. Tanggal, bulan 12 tu, tanggal 26 bulan 12, panutuik akhir tahun, taundang ka Malaysia lai sapakan. Bacarito tantang adaik Minangkabau, baliau baco adat Parpatiah, sapakan lamonyo. Ko lah agak kurang lo baterainyo mah. Lai ilang-ilang timbua suaro. Kalau ado nan lai agak elok, itu pindahan gori. Iyo, pado mangaduah-ngaduah. Puluah, ambo makan di rumah gadang. Dijapuik jo carano ka ateh rumah, jo pidato adaik, elok nak danga di talingo, rancak nak dipandang mato, alah ko buliah kito pindah ka galanggang. Nyo mintak elok-elok, nan main randai wakatu tu caritonyo Rambun Sati dari Kubun Ampek. Ambo tukang tumboknyo sampai kini. Sia sajo nan sakik kalau kini, bisa ambo mangantian. Kok lebat tuah nan sakik, pandai ambo. Angku Lareh sakik, pandai. Angku Tuak Palo, pandai. Sabananyo Rambun Sati pun kok sakik, pandai juo ambo mangantian. Tapi dek lah gaek ko ndak bisa didandan lai, ndak bisa di-make up lai. Apol sambilan kaset ambo badendang saluang. Jadi, sagalo pandai pakai langkok. Ha, itulah kiro-kiro. Itu sajo perkenalan singkeknya. Kito akan bacarito dapek dari kamanakan ambo Wiras, ambo bacarito Bundo Kanduang. Baa Bundo Kanduang nan manuruik adaik sabatang panjang, baa Bundo Kanduang nan manuruik adaik salingka nagari, beko kito kaji. Nan adaik sabatang panjang berlaku samo untuak Minangkabau, tu namonyo adaik sabatang panjang. Lai baampek suku awak siko? Lai bamamak? Indak. Namonyo tu ndak bisa dialiah-aliah doh. Anggarih mangarek kuku, pangarek pisau sirawik, dikarek paga tuonyo. Nagari baampek suku, suku nan babuah paruik, kampuang nan baanyo tuonyo. Salah satu pendirinyo nagari tu harus ampek suku. Tigo suku ndak bisa, tujuah buliah. Di Batipuah tujuah suku. Ha, jadi nan pituahnyo mangko buliah banamo nagari, harus ado ampek suku di dalamnyo, baru buliah banamo nagari. Kalau indak, dalam adaik sabatang panjang, alun ado nagari lai. Sudah tu, saraik nagari nan kaduo, nan tarakhir itu papakan rami. Ado pakannyo sakali sapakan andaknyo. Ah, kalau ndak ado pakannyo doh, barati alun sahnyo nagari lai. Sabalun ado pamekaran-pamekaran kini. Kalau pamekaran kini, nagari Lubuak Aluang ciek nagari dahulunyo, kini sambilan nagarinyo. Ado Sekayan, ado Salibutan, ado Sampulau, lah bamacam-macam namo nagari sinan kini. Lah, itu sajo tantang itu. Baliak ka carito Bundo Kanduang. Alah ko paham kito jo Bundo Kanduang? Alun. Salah satu manuruik adaik sabatang panjang, Bundo Kanduang manuruik adaik. Nan Bundo Kanduang manuruik adaik ko samo banyak jo pangulu di nagari. Kalau bara pangulu siko, harus sabanyak itu Bundo Kanduangnyo. Harus sabanyak itu urang ampek jinihnyo. Harus sabanyak itu mantinyo kalau dalam Koto Piliang. Harus sabanyak itu cadiak pandainyo kalau dalam Budi Caniago. Harus sabanyak itu imam katibnyo. Samo banyak jo pangulu. Mangkonyo baju pangulu tu tigo siriangnyo di siko. Di talihi itu baju nan lamo, itu tigo siriangnyo siko. Di pangkalangan ko limo, ujuang langan di bawah limo lo baliak. Baa mangko limo? Di ateh baliau batigo, pangulu, ulama, mandi, atau cadiak pandai. Di bawahnyo limo jo urang ampek jinih lai, mangko siriang bajunyo tu nan tapek limo siko. Ndak baju anak randai doh. Kalau baju anak randai, tigo siko jadi, jo asa lai baameh-ameh, alah, itu kini. Kalau dalam adaik sabatang panjang, harus limo siriang siko, limo amehnyo tu, biku-bikunyo tu. Kalau nan di bawah ko, tigo nan ketek. Ciek nan di tangah nan samo barek, nan sipasannyo, duo pangapik di ateh, duo pangapik di bawah. Di siko takah itu lo. Kalau di siko, nan gadang sakali tu di ateh, nomor duo ketek di bawah, nomor tigo ketek siriang tarakhirnyo. Jadi, di ateh baliau tungku nan tigo sajarangan, tali nan tigo sapilinan, bagala cadiak atau pandai. Itu adaik sabatang panjang, ndak adaik salingka nagari. Nagari baampek suku, suku bapangulu pucuak, ado nan manyabuik pucuak, ado nan indak. Urang nomor duo tibo di nagari Panyinggahan ko, itu pangulunyo pangulu andiko, gadangnyo bapingka tanah namonyo, dalam adaik sabatang panjang. Beko kaji adaik salingka nagari, lai tapakai dek awak siko, barati turunannyo adaik sabatang panjang tu. Pangulu andiko namonyo. Kalau di Batipuah, pangulu pucuak nan tasabuik di dalam adaik tu 19. 41 antah 42 kini nan pangulu andikonyo. Tapi nan datuaknyo tangah 200 labiah. Nan datuak-datuak tuo kampuang labiah tangah 200. Tapi nan baliau kaduduak samo randah, katagak samo tinggi, hanyo sakitar 40. Tambah, bukan 40 sadonyo, 40 jo urang nan 19 tadi. Jadi ado 21 pangulu andiko. Ah, tambah 19. Pucuak itu urang nan asa di nagari. Asa labiahnyo, gadangnyo bapingka tanah. Tibo urang sarombongan, "Andak baa siko, Ngku?" "Siko se lah. Ko tanah, ko ladang, ko sagalo macam." Ah, diagiah gala beko. Ah, tu nan datuaknyo, pangulunyo, pangulu andiko. Urang nomor duo di nagari. Kalau dietong itu, Palaminannyo limo kulambunyo. Nan urang asa di nagari, kulambu palaminannyo tujuah manuruik adaik Sabatang Panjang. Kulambu palaminan, kan ado kulambu di balakang palaminan tu. Ah, kalau urang nomor duo dan panguluan niko tu, limonyo. Kalau urang malakok ka nagari nan nomor tigo tibonyo atau kapatang-kapatang ko baru, apalah kulambu palaminannyo tigo tu nyo. Manuruik adaik Sabatang Panjang, takah tu baginyo saisuak. Kini baa ko lah, ambo ndak tahu doh. Nah, kok lai tapakai di nagari sabagian, alhamdulillah. Lah. Pangulu ampek di Minangkabau. Pangulu kue pinyaram namonyo, lai ado jo siko lai? Alhamdulillah. Pangulu samba randang namonyo, lai ado jo? Paliang randah sabansaik-bansaik awak, kutiko dagiang alun mambali lai. Itu agak tigo piriang ado randang marapulai naiak jo anak daro naiak. Untuak urang rami buliah nan lain-lain. Tapi minimal sabalun di zaman Balando kan ndak sadonyo pakan urang jua dagiang dah. Panantian buruan kalau lai dapek kijang sagalo macam. Ndak ado buruan dapek doh, makonyo tareh jua kayu nan barandang untuak onggok marapulai jo urang naiak. Tu dek ndak dapek buruan. Ndak dapek rasaki. Nah, pangulu urang padusi bundo kanduang galanyo. Pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo. Tu mangko ampek pangulu. Ciek awak pakai dulu. Pangulu samba randang. Lai ado nan batimbo urang mangacau randang suko? Hah? Kalau di kampuang ambo indak. Di kampuang ambo urang mangacau randang tu tulak di kida, di suok, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka kida. Lai takah itu? Lai, alhamdulillah, lai bapakai itu jo kami niniak mamak ka. Kalau ndak bapakai, ndak baradaik awak. Ndak jan pakai bundo kanduang. Batulak raiah barundiang ko sajak dari nan saparuik sampai ka kaum. Jan nan ka lamak dek awak surang. Sabab ciek-ciek padusi ko ado nan kanai rangkuah ko bundo. Ya, lah, itu mangkonyo pangulu samba tu randang. Itu hakikaiknyo, kito dalam nagari, baiak jo masarakaik, jo sia sajo, batulak raiah barundiang. Lah, kalau tapakai tu lah, salamaik nagari tu. Kalau nan ka lamak dek awak surang, ndak baradaik lai. Ha, lah, kini awak kaji bundo kanduang. Bundo kanduang. Kalau awak bagi linguiknyo, sastranyo, bundo kanduang. Ya. Ya, artinyo sudah bundo, di ateh bundo tu anduang lai. Iko nan manjadi kaanduang bisuaknyo, kan itu seolah-olah dari bawah ka ateh, tu nan tapek bana. Di kami indak, niniak mamak. Dari kateh, dari ateh ka bawah di kami. Takah itulah awak mandidik anak di dalam kaum. Urang padusi maaja anaknyo, baa nan ka pandai sambayang, baa nan ka rajin iko, rajin iko, nan ka mangaji. Kalau kami maaja anak, indak. Baa nan ka santiang manyabik rumpuik, baa nan ka santiang mambajak, manjajah, ka sawah, ka parak, batukang, sagalo macam. Jadi, nan ciek kami maaja intelijensi, nan induak-induak maaja batiniahnyo. Tu mangko bundo kaanduang. Lai suai tu. Ha? Cubo raso di rumah awak surang-surang. Kalau indak, tapi ado lo kato lah bakirim. Kato bundo, kato nasehat. Kato nan ampek untuak bundo kanduangnyo, kato tu 16 tu. Ah, nan untuak awak padusi ko, bundo kanduang ko ampek katonyo. Kato bundo, kato nasehat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangadu. Kalau kito lah jadi bundo kanduang, saluruah parkataan awak nan kalua ko, ah, dima sajo tagak, panyejuk andaknyo. Sabab ajaran sajo dalam istilahnya. Nasihat sajo istilahnya. Kalau awak jadi mandeh urang, bundo kanduang tadi pindahnyo ka rumah tanggonyo, kan jadi nenek urang sinan, jadi mandeh. Ah, itu katonyo kato ajaran mah. Lai pernah maaja anak mamandian? Kan takah itu. Anak gadih awak jo urang baranak dimandiannyo anaknyo. Ndak takah itu mandian anak tu, takah ko ai. Agak pangah manyusuan anak tu, ndak bantuak tu doh, bantuak ko. Nyo baaja sadikit patang. Paham nyo duo nasi, ndak takah itu nyo duo nasi, untuak laki kapalo nasi cari anak. Kariang rancak-rancak, ndak itu. Ha, itu nan lah jadi mandeh awak tu. Kalau kato padusi, katiko awak jadi bini urang, bundo kanduang tadi nyo jadi bini urang, itu katonyo kato macah kadang-kadang. Tu mangko ado kato padusi, padusi tu bini urang tu. Ado kato padusi ko kato macah. Baa mamacahnyo? Laki karajo urang tukang. Gaji 120 sahari. Abih 40 dinyo minyak Honda, rokok sabungkuih, kopi sagaleh. Tingga 80. 88 kali 6, 480, basetor ka bini ampek satangah. Aman nagari tu. Nah, ndak bitu. Tapi kabodohan induak-induak ko, nyo bao 3 juta di lakinyo, nyo ndak tanyo lai doh. Ah, tu dah pitih simpan lah. Bagageh nyo maambiak pitih 3 juta ko, hanyo masuak ka dalam laci lamarinyo. Ndak nyo tanyo doh. Begitu naifnyo induak-induak ari kini. Ndak batanyo, dalam 100 ndak ado surang urang doh, dalam penelitian ambo, nan batanyo asa pitih ka lakinyo. Baa kok banyak sakali ko, Uda? Dapek borong ketek-ketek, Uda, ko pitih korupsi ko, pitih maliang ko, pitih baa ko, baa kok banyak. Lansuang sajo basimpan tu nyo. Agak tajam cek mato induak ko, cek pitih. Kalau di kampuang ambo siko tu lah indak. Siko indak. Hah? Iyo, ciek-ciek. Antu nan paliang babahayo. Padusi nan paliang babahayo ko padusi lawah-lawah. Kalau padusi lawah-lawah, bantuak sarupo elok bana, bak cando urang patuah laku, kalua rumahnyo pantangan, diam di dalam sarang sajo. Tapi bak lah mangatokan, ati busuak etikaik jahek, nyo tahan jarek di pintu. Kok ado nan sasek inggok, anyo isok darah sampai kariang. Ah, itu padusi nan cilako, kecek nan gadih-gadih kini padusi matre namonyo. Lah. Lai suai? Suai. Makonyo pakailah bundo ka anduang. Beko kito urai ko, labiah dalam kito urai, kalau wakatu lai cukuik, kito urai sarancak-rancaknyo, baa nan bundo ka anduang, baa nan ka unduang-unduang ka Madinah, pado pandai mambaco sajo. Hah? Lai babaco ka unduang-unduang ka Madinah? Ka payuang panji ka sarugo? Ai, ai. Beko kito urai. Itu manuruik adaik sabatang panjang. Lah. Dek acok bana ambo manjapuik adaik sabatang panjang, lah mah adaik salingka nagari mah. Saluruah nan barlaku samo di Minangkabau, itu adaik sabatang panjang. Dima disusun, pituahnyo tu. Jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang, takalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Ruang Panjang. Jadi sinan disusun adaik, awak bamamak, bakamanakan, awak bakoto, banagari, awak bajirek, bamunggu, sagalo macam. Tu aturan adaik sabatang panjang. Caro-caro manjapuik marapulai, adaik sabatang panjang. Caro manjapuik marapulai tadi, ditambah jo adaik salingka nagari, kapandaian guru bapidato, mangko manjadi adaik salingka nagarinyo. Ah, nan dibao dalam adaik sabatang panjang ado. Baa siriahnyo, baa gambianyo, baa pinangnyo, tu adaik sabatang panjang maatur. Tapi baa di awak kini, tu adaik salingka nagari maatur. Ndak sato adaik sabatang panjang lai tu doh. Pokoknyo ado siriah. Lah. Ka baurai nan siriah adaik sabatang panjang ko. Rancak batatanyo se awak. Manuruik adaik sabatang panjang, siriah duo kabek pai maminang, jo pai manjapuik marapulai. Sakabek 13 limpan, salimpan tujuah alai, tampuak siriah bapapek. Lai takah tu dek awak kini. Kok indak, pahami se lah, rubah nan ka tibo. Baa manuruik adaik sabatang panjang. Baa mangko duo kabek siriahnyo? Karano duo kabek urang nan ka dipartamukan. Sakabek bako baki ayah bundo pihak padusi, sakabek bako baki ayah bundo pihak nan laki-laki. Duo kabek urang nan ka dipartamukan, dilayia anaknyo nan surang manjadi nikah ijab kabua. Lah, baa mangko siriahnyo tujuah alai salimpan? Karano lakek adaik tu, lakek agamo ko di tubuah nan iduik. Kalau tubuah ko ndak iduik lai, ndak laku adaik lai doh, ndak laku agamo lai doh. Tampek adaik jo tampek agamo di tubuah nan samo. Walaupun sasakali pakua salah, babedo dinyo adaik jo agamo. Nan adaik, adaik, nan baagamo, agamo. Itu ajaran Singosari jo Balando tu mah. Urang awak takuik mangecek. Sajaleh-jalehnyo dikecekan dalam pituah adaik. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lah pawo kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibarat aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Barang sanda manyanda ketek sabalah atau samo gadang? Bajak manyanda ka batang cubadak, ah, nan ma nan ketek? Itu ketek bajak ndak? Ah, kini ndak, sanda manyanda kaduonyo. Baco tulisan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, nama kanakan ambo lai mahasiswa tadi, buliah dicaliak di gadget kini kabanyo. Adat dan agama itu adalah akan dicerminkan oleh tindak tanduk, laku parangai, pi'i kurenah, adaik, baso basi, sopan santun, akhlak, budi pekerti urang nan sadang iduik. Jadi, taragak ambo mangecek kini, apakah tu caro baagamo, apakah caro baradaik, ndak bisa urang mamisahkan. Sanda basanda. Tapi nan bisa tu manga? Kecek adaik, takalok makanan nan jago. Tu kecek adaik. Pituah adaiknyo. Pituah Tuhan mah, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Ah, tu baru bisa aja. Hadis Tuhan, ayat Tuhannya, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Eh, urang nan lalok, urang nan basalimuik, jagolah. Nah, itu. Ado awak di pituah Minang, takalok makanan nan jago. Kalau iman kaum ibu bundo-bundo kanduang ko lah lalok, cinto ka adaik, cinto ka agamo lah lalok, dipangaruhi oleh agamo urang nan iduik indak? Ah, itunyo. Tu bahasonyo, cuma talambek urang awak maambiak sikap, "Wa atiullaha wa atiur rasul uli amri minkum." Ikuti perintah Allah kan bitu? Ikuti perintah Nabi kan bitu? Baa kalau dibaliakan mambaconyo? Salah adaik ka Nabi, salah adaik ka Tuhan Allah, ka narako ndak? Ah, tu lah. Cuma di dalam Al-Quran, lai seringnyo dibaco jo adab. Nan labiah banyak tafsirannyo jo adab. Lah, baa mangko tujuah alai salimban? Karano sabalun Islam masuak tu, tampek adaik lakek tu limbago nan tujuah namonyo. Baa limbago nan tujuah? Asa Adam lah dikaji, api, aia, angin, tanah, ampek unsurnyo. Di dateh itu mangko nampak urang ko iduik, sehat, bugar, sagalo macam, ado samiak, basir, kalam, ado nan tigo di atehnyo. Di tubuah nan tujuah karek tu tampek adaik talataknyo. Tu mangko siriahnyo tujuah alai. Setelah hakikat agamo samparono, Islam lah masuak, lah dipelajari secara tauhid, ruponyo tubuah nan tujuah tadi 13 li. Nan ma nan 13? Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Include-nyo ka dalam parukunan. Ah, tu kaji. Di tubuah nan 13 tu adaik lakek. Tubuah nan 13 tu urang nan baradaik. Beko kito, kalau ari lai cukuik, kito baco beko, dima asalnyo adaik dalam bahaso Arab. Lah, kalau lai cukuik ari. Baa mangko bapapek tampuak siriah? Karano urang nan pai ndak buliah ayah kanduang, ndak buliah mamak kanduang. Tu adaik sabatang panjang tu, ndak adaik salingka nagari gitu. Urang nan pai maminang, urang nan pai manjapuik marapulai, diduduakan, dikarek jo paretongan. Bapapek urang turun janjang dahulu. Kalau iko kandak urang, beko angku, iko awak magiahnyo ko ah. Kalau iko pamintaan, iko pambarian awak, kalau iko tanyo, iko panjaweknyo. Dipapek urang jo parundiangan turun janjang. Itu mangko tampuak siriah bapapek. Baa di Batipuah, Mak? Tampuak dari gagang lah laku ka dek carano di kampuang ambo kini. Antah lai tahu jo urang gaek-gaek kini jo adaik ndak eleh doh. Lah, babali se siriah duo kabek ka pasa lah tu. Mamasuak-masuak dalam carano sakali. Kalau dahulu indak, bahapuih jo kain pangayak dahulu, bamangkoan, basusun ciek-ciek. Iyo, basusun baliak, ndak tampuak dari pasa tu babao tu. Kalau tampuak dari pasa, nyo kalang lo jo siriah, siriah buruak dalam tu. Campua aduak. Lah, kalau duduak siriah. Pinangnyo limo. Baa mangko limo rukun Islam? Baa mangko bitu? Mangko dikiaskan ka agamo, nan panuah tu harus limo pinangnyo pai maminang. Pinang nan pacah, nan lah dipacah, buliah duo tigo. Baa mangko bitu? Ado lo pituah kami urang laki-laki ko ah. Nan kami bajalan malam saisuak, Israknyo kami mancari ilmu ko, rato-rato urang laki-laki di Panyinggahan ko bajalan malam sabananyo. Kok walaupun di bulan Israk awak kini, bulan ari bajalan malam, sadonyo urang laki-laki di Minang ko dahulu bajalan malam. buliah tanyo ka gaek-gaek awak. Mancari ilmu. Nah, dalam parjalanan itu, di dalam Isra tadi, makonyo ado aia satitiak dalam pinang sinan bamain neka rayo. Ndak ka ambo carito ni, tu karajo kami urang jantan. Baa nan neka rayo sagalo macam tu, ndak ka bacarito tu, tu kami niniak mamak punyo. Aia satitiak dalam pinang, sinan bamain neka rayo. Lah, kambianyo ampek, baa mangko ampek limbago Adam tadi, tubuah ko ampek unsur. Api, aia, angin, tanah, dibueknyo limbago Adam tu, batampo dek Jibrail, batampo lo mambuek gambia ko ah. Itu kiasannyo, mangko gambia tu harus ampek nan panuah, buliah nan pacah duo tigo. Lah, sadahnyo bapalik di gapuran. Kalau di Batipuah, dusi namonyo, nan barangkai duo tu. Siko namonyo? Kapuran. Kan bapadek sadah kaca tu ka kapuran. Ya, sudah dipadek kan dilatak maliang. Lah tibo kami pai maminang. Alah minta izin urang gaek jo parundiangan, alah ko bana disabuik, elok kaca ka mak lah sadang lah, ndak baa di ka tangah lai. Nah, ka tangah lah, tan mudo lah, ka tangah, bangkek sadang. Bangkek siriah ko dek urang gaek, dibantaan dek nan bujang, nan bajapek kaki ka tampek ujuang silang sapangka. Dek urang gaek di silang sapangka, nyo angkek lo sakenek tu. Lah. Ndak itu kajadiannyo. Nan angkek ko paralu sampai kini. Tapi bahwa itu paling jauh jarak, urang gaek-gaek lupo kini. Urang siko ndak lupo. Kalau urang gaek kini luponyo. Baa mangko bangkek siko, bangkek sinan. Lai tahu? Hah? Indak lo. Ah, kan itu. Baa kau ngecek adaik salingka nagari ko, ko masih adaik sabatang panjang. Setelah urang barundiang baiko Malin Putiah mangarang sangkok, sangkok dikarang di alaman, tikamnyo dari sinan kamari, cabiak siriah gilianglah rokok, nak sanang kami bapadoman, sakitu sajo panyambahan, diarap buni nak kumbali, pulang maklun pado ambo, ka mano itu? Sabananyo, jikok di ambo duduak kato bapayuan, tagak kato bapamulahan, bulek sagiliang alah dapek, picak salayang lah basuo. Insya Allah, siriah kami cabiak, pinang kami gatok. Karano kandak lah ka babari, pintak lah ka bapalakuan, bakawan sakalian ko, ndak tahu. Lah dibukak dek urang, caliak siriah lai duo kabek, caliak gambia lai ampek, caliak pinang lai limo. Babukak kapuran sadah ko. Kironyo ratak malenggok, itu mangko banamo sadah tu paninjau jarak. Tando ndak gadih nan badusi lai, bari maaf ambo. Saisuak santiang-santiang, guru ambo se pandai bantuak tu. Malapeh siriah paninjau, sadah paninjau jarak. Ah, nan siriahnyo siriah tanyo, nan sadahnyo paninjau jarak namonyo. Di lahia sadah nan dibalik, di batin jarak diajuaknyo. Lai gadih nan badusi ko apo indak? Atu nan angkek sangkek tu. Angkek sangkek tu ah. Angkek siko, batandiang ilmu tu. Angkek tu tibo urang sinan baliak. Itu kalau dahulu. Kini antahlah. Hai. Lah. Kalau cukuik itu nyo, nan tantang itu. Lah. Ado nan ka ditanyo inggo siriah tu ndak? Ndak, nyo ka awak sambuang ka bundo kanduang nan dibagi tigo lai. Nan tantang siriah tu ado nan ka ditanyo ndak? Ndak. Ha. Allahu sirruhu wa ana sirruhu. Ko kajinyo kaji kami siko, ko Surau Pisang. Jo tu angku Nyiak Uwai 50 ari Malalo. Iyo, Nyiak Junjuang Siriah. Nyo tahu nyo barang nan ndak elok tu ah. Itu yang terjadi di Pariaman tahun 61. Baliau baco Al-Quran tibo di rumah. Bahaso Arabnyo hibah. Maminang. Maminang itu dalam kajian tasawuf dari rumah laki-laki ke rumah barang padusi. Jawab siko, bah. Ah, kan tabaliak tu. Kalau dari kajian bahaso Arabnyo, kajian tasawufnyo dari rumah laki-laki ke rumah padusi. Baa mangko itu? Mandeh ketek, mandeh tuonyo nan tahu anaknyo baranti sumbayang. Ndak sumbarang-sumbarang manakuak ari ko doh. Walaupun di kawan-kawan ambo urang Muhammadiyah, ambo pangurus Lembaga Budaya Muhammadiyah Sumatera Barat, anggota Sofwan Karim ko. Kini ndak diundang-undang lai, dek muncuang ko pacah. Mangecek dalam rapek sangaik pacah. Bari maaf, Pak KUA. Kalau dek Pak KUA, Pak KUA nan banyak, ndak baa nak datang bulan manikah. Tapi dek ndak ditelitinyo, situ kasalahnyo. Ambo teliti di Pangadilan Agama Padang, 100 perceraian di bawah 6 tahun pergaulannyo. Rato-rato gugat cerainyo perempuan. 79 datang bulan ijab kabul. Kami teliti tu. Sabab ambo maaja di Unand dapek tantangan ambo, ndak akademis pambicaraan Mak Katik. Supayo nyo jadi akademis, ambo teliti. 100 urang nan mintak carai, 79 ijab kabulnyo datang bulan. Aco rasoan diri awak sagadih-gadih. Kalau tiok ari bacakak, sakali 4 ari, paliang lamo sakali 3 ari, atu datang bulan ijab kabulnyo. Indikasi urang nan bacakak tiok ari tu salah satu pernikahannyo datang bulan. Ijab kabulnyo tu datang bulan. Makonyo, kan panjang carito bundo kanduang jadi ko. Makonyo paralu saisuak mandi tobat. Bisuak awak diijab kabul nan gadih-gadih nyo elo ka sumua dek mandehnyo sanjo kini. Lai ado tu? Ndak ado lai, mandi tobat dahulu. Urang baa ka mamandi tobat nyo sadang bakarak olen. Sadang tak barasiah. Tamanuang Pak Darwah sabagai Kanwil Depag, tamanuang Asnawi Karim, ayah tuo ambo tigo kali periode jadi Kanwil Depag. Ndak bisa ambo terapkan di Depag doh, Mak Katik. Baa kok ndak bisa, lawan ambo banyak. Kajian dari Muhammadiyah tu sangaik beda dengan kajian caro ajaran awak di kampuang saisuak. Nan kajian tasawufnyo beda. Ambo tarimo syukur Pak KUA ado. Nan bidan lai ado ko ndak? Ado nan jadi bidan? Iyo, nan dalam kini ko ado nan jadi bidan ndak? Ndak ado doh. Tolong bapasan bisuak. Berang bana Buya Hamka ka ambo. Tahun 74. Ndak ado bidan tu nan mintak izin mangarek pusek anak lai doh. Ndak ado lai doh, ka bantuak sia anak lahia ko. Urang jo saudaronyo dipotong, dipisahkan urang sajak dari dalam rahim, basudaro nyo manyuplai makanan dalam kanduangan tadi tu. Ah, tibo di dunia nyo lapia se surang. Mandeh nan baranak lah lalok di kamar ko, anaknyo bawo ka kamar nan ciek lai, nyo lapia se pusek. Salah. Sadang di panyinggahan ko saisuak, bari maaf ambo. Talatak kopi. Kan talatak mangko, ah. Indak wak elo doh di lapau. Lataknyo di urang lapau, indak wak elo mantun, dah tando indak baradaik apo doh. Minumlah sakali lai ka panyinggahnyo ka Saniang Baka ko. Paliang tidak, paruik gambuang-gambuang saketek gitu yo. Dapek pambagian mah. Tu tando indak baradaik. Atau ado nan gaek-gaek siko mambali ka pasa. Ambo bali jo nak, ambo jua. Lai ado takato mandanga? Iyo, kabua dulu lah pitih diagiahan. Kini urang badunsanak jo kakaknyo urang dalam rahim. Sajak ngeneng, sajak mulo takalo ado 100 hari lah bauntuak darah, dagiang. Dipisah urang badunsanak tanpa sapotong kata akad pun. Bantuak sia anak nan ka dilahia. Namonyo se sudaro. Lah. Alah. Lai bakumpuan pangarekan pusek anak tu? Lai. Iyo lai ko? Lai. Alhamdulillah. Eh, ko kaji Isra ko? Baa mangko kajian Isra? Di lantai partamo, manyimpang-nyimpang kaji jadinyo. Baa ko? Hah? Baa ko? Di lantai partamo, itu Nabi basobok jo urang nan sadang mangakeh mukonyo jo kukunyo surang. Sampai badarah-darah, tumbuah baliak nyo kakeh jo, nyo kakeh jo. "Eh, Jibril, ko baa lo bisuak ko? Baa ko takah iko, ah, karajonyo ko?" Di zaman engkau akan banyak urang nan bacakak baliak kakak, sadeh saya, nan ka banyak bacakak badunsanak. Tu takwilnyo. Untuak anak jan bacakak badunsanak, wakatunyo kaciak-kaciak tu, ah. Sakali 6 bulan randam puseknyo ko, minum anggainyo basasamo. Ah, kan ado antisipasi dek awak tu. Batin anak ko ndak samonyo. Aku bacampakan tagama-gama, aku si anak ambo tagama-gama, ndak tantu salatak. Hah? Kan? Lah. Dah, ko paralu awak kaji-kaji ko. Lah, kan lai buliah amak mangecek kan lapeh-lapeh lah. Ko dek lah tibo di siko ko mah. Kalau ado awak ka baminantu bisuak, atau baiak pihak anak laki-laki, anak bujang, kalau dapek manakuak ari tu, saatnyo barasiah lai. Tu pasan ambo, jan nikah di tangah cantik jo. Iyo, kalau di ambo, ambo lah barampek kamanakan ambo, baturuik batua tak sajo. Cuma batua ko lah. Dah kama sudah samain saya mandoa ka rumah. Pulang jo ka buek ka rumah. Bos sasinyo baduo, boh endo. Surang nan lai rancak ibadahnyo lapau. Sasalian nanti. Bari maaf, ambo tu mangko ka batua, ambo minta maaf. Dikajian kawan-kawan ambo Muhammadiyah ndak bisa doh. Nyo buliah sajo nyo. Perempuan ko berwakil buliah, itu alasannyo. Iyo buliah padusi berwakil kalau diijab kabulkan. Tapi nan diwakili tu nan ado apo nan indak? Nan indak. Anyo ado sinan. Kenapa ndak ditangguah muluiknyo agak sabanta? Pangalaman ambo jo Taharuddin Angku Andah dari Padang Laweh. Kan ka samo tahu jo Angku Andah nyo ndak? Nah, kami pai manikah, manyaksikan, mangawani kawan kawin ka Simpang Gopoh, Manggopoh, Simpang Gudang. Tibo kami di sinan talambek satangah jam. Jadi, wakatu tibo, alun lapeh sasak angok duduak lai. Lah bamulai sasakali. Jadi lah, ndak baa doh. Di induak-induak nan gata ko, katiko lah ka dimulai, nan padusi lah duduak siko. Ado lo induak-induak nan agak gata sinan. Lansuang basalendang jo salendang jarang tu. Baa caronyo, Angku? Alun sabuah lah pabauan, cok. Ijab kabul alun salasai lai tu, anak lah dipagauanyo. Ya. Takah iko adaik urang siko, cok. Ah, tu lah bantuak sarabi kanai kuah. Muko bundo kanduang nan maraok jo salendang gadang tadi, bacabuik salendang jadinyo. Lah, babacoan khutubah, lah kito mulai, babacoan khutubah nikah dek Pak KUA. Eh, sabanta lo Pak KUA, nan kecek Buya Malalo. Pak Buya tu ndak mamintak muluik anak sabanta. Eh, nyo lah hadir siko makan, tak ado nyo lah bersedia untuk dinikahkan. Bukan itu. Apokoh anak ko lai barasiah atau indak? Eh, kan berwakil buliah nyo, Buya. Ndak bagai padusi ko datang bulan dinikahkan tu. Jadi malah. Tapi nan berwakil tu nan ado apo nan indak? Tantu nan indak ado, ko nyo ado siko. Ko ndak dimintak sapatah muluiknyo. Akhirnyo batanyo supiak ko, si Mel panggilannyo. Aia sadang gadang bana, batang Lubuak Mangindo, batang Antokan ko sadang gadang bana. Tamano lah Pak KUA tadi, mamintaklah pandapek ka Buya Malalo, baa caronyo lai. Kenan te, ah, lai namuah ka duduak ka bawah tenda diak. Kalau indak satali tenda rumah kau tu jo atok, ako duduak. Tapi kalau satali, pindah ka rumah urang sabalah duduak, ka nan lain. Jo tangih nyo kalua. Bajawek salam jo adiak kau nan lai sambayang deh. Bajawek salam jo adiaknyo, adiak tadi malapor ka Pak KUA, "Pak KUA, ambo manyaksikan mawakili ijab kabua panikahan kakak ambo, karano kakak ambo ndak di rumah kini." Lah, lah salapan anaknyo, basawik muncuang kareh sagak sakali lun ado sobok lagi. Ah, Buya Malalo kawannyo, jo ambo. Ambo nyapuik Buya, ambo lalok di kubu, pagi ambo japuik Buya, taruih ka Lubuak Basuah. Alhamdulillah. Ndak bapamurah-murah doh. Nan mambacokan khutbah nikah, tanyo jo Pak KUA ko. Nan tahu ambo tu dalam kajian tasawuf ayah. Dek ayah ndak pandai, banyak ayah nan ndak pandai, berbali ka Angku Kodi sabalum Balando. Di zaman Balando berwali ka Angku Kali. Sampai tahun 68 masih Angku Kali nan manikahan, lah merdeka nagari ko. Di tahun 68 nyo cabuik kuku Angku Kali ko dek Soeharto. Nyo gantilah jo Pak KUA namonyo. Ah, itu urang nan manikahkan anak. Kan urang nikah namonyo, Pak KUA. Nah, wali. Masa anak sadang bakarak olen disarah ajo khutbah nikah? Gulo-gulo hak lah masuak lunau bagian anak bujang. Jo khutbah nikah, jo kalimah suci. Dalil akli se kecek guru ambo, anak murid Tuanku Syekh Muaro Sasak ndak masuak deh. Jo dalil akli se ndak masuak. Mangkonyo ambo undang-undang Sapuan Karim kini lai, ambo agak pangarengkang dalam rapek. Lah, lai sasuai tu? Lai. Jadi, nasihat ambo tantang nan saketek ko. Kalau ka kawin anak cucu awak bisuak, bisuak-bisuak ko, kalau dapek nan jantan suruah nyo mandi tobat, salat sunat tobat. Nan padusi suruah nyo mandi tobat, salat sunat tobat. Ndak paralu bainai doh. Nan malam bainai tu hakikatnyo mandi tobat. Nan malam baiyeh bagi laki-laki tu hakikatnyo mandi tobat. Mandi tobat se awak lakukan. Bisuak ka iduik kabua. Bab itu, agamo anak-anak, sajak dari ketek sampai nyo balia baraka tu, tabao dek ayah jo induak baru. Kan basuruah anak sambayang, kan? Kalau ndak suruah, kadang-kadang nyo leleh lo, kan bitu. Bakajuik-kajuik tu nan dari siko induak-induak tu maaja. Agamonyo tabao dek ayah jo induaknyo. Kutiko nyo manantukan ijab kabul parkawinan inyo, anyo nan berhak manantukan dosonyo surang. Mako mandi tobatlah nyo sabalun itu. Nan sarancak-rancaknyo, kecek Tuanku Syekh Rao, ai guru kontan dek Tuanku Taharudin Angkuanda. Ndak paralu nan panjang istighfarnyo doh. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa tu ndak paralu. Lansuang sajo sakali, astagfirullahalazim wa atubu ilaihi. Itu kecek baliau. Ndak paralu nan panjang-panjang nah doh. Kok dapek nan panjang batambah rancak, bukan ndak buliah. Lai ado putiah bunsu nan bao kini. Hei, yo batambah gajinyo ko mah. Hah? Ah, itu je maminta tu, ha. Yo, alhamdulillah kalau lai ado putiah bunsu. Itulah tahu tu nya. Itu simbolnyo nan kuriak kundi nan sirasa ko. Baru ko kuriak kundi. Awak baradaik jo baagamo tabao dek ayah sajak ketek. Palang dek awak baru antaro adaik jo agamo. Bab itu, garih gadangnyo, gaji singkeknyo, kutiko kito kalua dari rahim ibu, awak manangih, tangan lapeh. Tangan lapeh dahulu, awak manangih. Dahulu kalua dari rahim ibu, awak takahuang. Kaji ambo tarimo nyo ko tahun 63. Takajuik dek bidan atau memang lapeh sorang? Lapeh tangan ko, tangih tumbuah. Sasudah tangih tumbuah, baru baukua pusek sagalo macam, baru bakarek puseknyo, anak mandi. Baliaknyo mandi, anak galito lakek, baduang lakek, kan bitu? Nan tingga adaik lai nyo. Agamo babao jo ganggaman, rasaki dunia akhirat babao jo ganggaman. Nan tingga adaik lai, adaik nan taradaik. Adaik urang iduik lai manggarik-gariknyo. Satibo di tangan ayah, baru dipujuak dek ayah jo kalimah tauhid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Balangnyo. Itu mangko simbolnyo kuriak kundi. Baa mangko kuriak kundi? Ndak namuah digencu doh. Kundi tu digencu jo latah kayu tarok, digencu jo lansano, jo apo sajo digencu, diwantai, ndak namuah. Nyo taguah pado pandiriannyo. Lai takah itu awak baradaik jo baagamo. Kutiko nyo ka kawin tadi, simbol nan kuriak kundi tu manyatulah di dalam dirinyo, andaknyo manjadi sirah sago. Panjang lo kaji ni ko kalau kali. Lah jadi nggo itu tu, baliak ka bundo kanduang. Yo, yo banyak kaji ambo ah. Hah? Lai katuju ko? Katuju bana. Ah, kalau ndak katuju, panek ngecek. So, pulang, so lah lai. Lai ado dapua nan dakek ko? Kopi dak pulo. Acak dah jaleh panek mangecek es ko. Iyo. Oh, lai urang mangecek. Pidang kanakan kopi amak indak bagulo samo sakali, yo. Hah? Dalam perjalanan. Ah. Iyo. Lah, buat tarian? Yo. Bundo kanduang di dalam alam Minangkabau ko kini tabagi tigo. Nan partamo, bundo kanduang manuruik adaik. Setelah 22 suku di Pariangan Tagak jo Jo tabek sawah tangah tu, sampai sabalah limo kaum, diagiah bundo kanduang 22 sakali. Tagak lo suku 22 di Sungai Tarab, diagiah bundo kanduang sakali. Tagak bundo kanduang 22 di Banua Ampu, agiah bundo kanduang sakali. Tagak 22 suku di Kurai Limo Jorong, tagak bundo kanduang sakali. 22 di Sarilamak, 22 di Koto Nan Ampek jo Koto Nan Gadang. Jadi, kalau ado urang mangaji, induak suku tu ampek nyo, salah gadang tu, sasek siang. Ado lo induak suku ko, suku partamo tu Koto Piliang Budi Cenero, sasek siang. 22 suku jolong tagak. Lah, makonyo ado bundo kanduang nan samo banyak jo pangulu. Setelah nagari kambang, satiok koto manjadi nagari, lakeklah pituah untuak awak Tanah Datar ko, nagari nan tertuo itu, Pariangan jo Padang Panjang, Sungai Tarab jo Darussalam, lalu ka Buo Sumpu Kuduih, Saruaso jo Padang Gantiang, Simawang jo Bukik Kanduang, Batipuah Nagari Gadang, 10 koto di lua, 10 koto di dalam, Sungai Jambu jo Lubuak Atan, lalu ka Tanjuang Sungai Ngiang, Tanjuang Sungayang, Sambilan Batu, limo kaum 12 koto, sambilan koto di dalam. Kaum nan limo, Kubua Rajo, Balai Batu, Koto Gadih, Piliang, Balah Labuah. Koto nan sambilan, Baringin, Koto Baranjak, Tabek Koto jo Salokanda, Lantai Batu jo Bukik Gombak, Sungai Ameh, Tanjuang Barulak, Sambilan jo Rajo Dani. Koto 12, Labuah Parambahan, Tabek Sawah Tangah, Cubadak, Sipanjang, Ngungun, Panti, Rambatan, Padang Magek, Pabalutan jo Sawah Goa. Itu nagari nan jolong ado di Minangkabau, di awak luak Tanah Datar. Kalau kamari beda ko. Sulayo Kubuang 13, ujuang dek luak Tanah Datar. Asa usua nak nyo jaleh dikaji bana dari awal, lain lo kajinyo nan lapeh kamari. Namo-namo 10 koto di ateh, jo 10 koto di bawah. Lah, ndak itu kaji awak kini doh. Tanyo ka adaik salingka nagari. Itu asalnyo. Mupakaik Inyiak nan barampek, partamo bagala Inyiak Sumbo, kaduo Rajo Anggang, katigo Inyiak Perak, kaampek Samuno Dek Rajo. Itu urang nan malaco nagari. Lah, taruih awak ka bundo kanduang baliak. Bundo kanduang manuruik adaik. Kemudian di Singosari, zaman Singosari, ado bundo kanduang ciek dari Palembang. Nan diamnyo di Pagaruyuang. Rancak awak bagi-bagi lu. Lah, nan di Pagaruyuang ko rombongan Palembang ko kakeknyo, nan tuo sakali namonyo si Paik Lidah, galanyo. Si Paik Lidah ko iyo bana sakti. Ndak sakti mandraguna doh, iyo sakti. Kalau sakti mandraguna kan kurang aja, elok juo, nan elok bisa elok, nan buruak bisa buruak, kan bitu. Nyo sakti urang. Sahinggo kesaktian si Paik Lidah ko ndak buliah mangecek salah. Baa mangecek salahnyo? Anak-anak sadang manjek jambu, "Eh, jan ang panjek lo jambu tu, patah ko doh." Lansuang patah. Ndak buliah mangecek salah, bagitu hebatnyo si Paik Lidah. Datang anak ketek umua 7 tahun, baru tamu ayah tibo, paentan aia ko ka muko nah. Adek anak ketek, anak gadih ko, anak baraja-raja, ka rancak lo tu, paentan. Dek tu anak kau nan kau suruah, beko jatuah piriang rami, jatuah sakali. Takah itu si Paik Lidah. Dek hebat si Paik Lidah ko, nyo salin ilmunyo dek cucunyo baduo. Nan ciek pada akhirnyo diagiah gala Bundo Kanduang, nan ciek diagiah gala Sutan Rajo Mudo. Nan Sutan Rajo Mudo dipambawinian ka Sungai Pagu, nan Bundo Kanduang tingga di Pagaruyuang. Lah, kalau ado mambaco hikayat Cindua Mato tu nyo. Nan Bundo Kanduang di Pagaruyuang ko, dek nyo santiang kiramaik lo mah, mangko baigiah gala Bundo Kanduang. Lah, kalau ado urang nan mangaku Bundo Kanduang ini katurunan Pagaruyuang, itu katurunan babu tu. Katurunan si Kambang Mandahari, Kambang Bungo Cino, Kambang Lepek Cota. Ndak katurunan Bundo Kanduang asli tu. Sabab nan Bundo Kanduang Pagaruyuang tu baranak sorang. Laki-laki, Dang Tuangku galanyo. Garih basuku ka ibu, bukan katurunan ibu. Garih basuku ka ibu nyo ndak punyo di Minangkabau ko doh. Nan Sutan Rumanduang tu bapabinian ka Sungai Pagu, kawin jo Puti Bunsu, anak Matua Rajo Mudo. Jadi, secara hakikat adat, katurunannyo ndak ado siko doh. Tu baa mangko ado lo Rajo Pagaruyuang, Tuan Gadih sagalo macam mah. Tu kapandaian Azwar Anas maniangko nan mati kapatang. Batangka mah dulu tu, tahun 72, eh, 82. Ndak inyo tu. Lah duduak Bundo Kanduang tu. Jadi, awak indak basangkuik-sangkuik jo nagari Bundo Kanduang Pagaruyuang doh. Salah gadang. Lah, di tahun 68, sasudah bagolak PKI, Pak Suharto perintah, camehlah baliau. Takuik niniak mamak ko kok barontak baliak, bamasuakan babuek lembaganyo di Sumatera Barat babuek, namonyo KAN. Satiok nagari, LKAM kacamatan jo LKAM propinsi. Sia nan ndak namuah masuak organisasi KAN, dianggap PKI. Sia nan ndak namuah masuak organisasi Bundo Kanduang, induak-induak nan lah mulai balaki, dianggap Gerwani. Itu asalnyo KAN jo Bundo Kanduang. Lah. Jadi, balainnyo jo Bundo Kanduang adaik. Kalau Bundo Kanduang nagari ko lah balaki induak-induak, buliah masuak organisasi Bundo Kanduang. Tapi kalau manuruik adaik, indak. Payah ka Jawa nyo, ndak buliah jadi Bundo Kanduang di Minangkabau tu. Payah ka Bugis, payah ka lua Minang, ndak buliah jadi Bundo Kanduang dalam adaik. Bara hebatnyo. Tamasuak jo anak-anaknyo, tagak anak bagala pangulu, jan balaki ka lua Minang. Itu manuruik adaik sabatang panjang. Iyo. Asli Minangnyo ndak, iyo. Kalau bayahnyo kalua, ndak laku doh. Gala di bawah pangulu dapek doh. Tapi kalau taragak jadi pangulu, jan balaki induaknyo ka lua Minang. Buliah tanyo ka Batipuah, Datuak Mangkuto Basa ayah induak mah. Ayah induak ambo ko ka babini ciek lai. Mangeceklah ka nenek ambo, sajarah dari induak ambo dapek ko nyo. Baa ko tuan, tu lah heboh na urang. Iyo, itulah nyo gawa. Lah mangunai-ngunai urang tiok ari, lah disasaknyo awak dek urang. Ndak baa doh. Babinilah tuan. Tapi ambo ndak rela kalau baju tuan dilului urang nan rami. Tu baa tah? Tuan harus turun di rumah ambo. Antaan bareh kamari, antaan samba kamari, siko kito masak, kamari tuan dijapuik urang. Tigo tambahnyo bini anduang ambo ko, ayah induak ambo ko, tigo tambahnyo. Di rumahnyo turun katigo-tigonyo. Kalau di rumah dunsanak tuan, tuan turun, gala tuan nyo cabuik dek urang nagari, kalau tahu urang nagari. Urang hebat-hebat di Batipuah wakatu itu. Sadang pangulu se babini duo, di rumah bini nan tuo turunnyo, alai talok dek urang. Apo lai pangulu kini selingkuh. Ado lo nan selingkuh ciek-ciek. Lah. Lah gaek anduang ko, ambo baanduang ka ayah amak ko. Ambo turuik kanakannyo. "Oi, anduang den lah ibo den nah. Salinlah baju urang anduang lai." "Oh, ndak, angku den elok." Lah mati nyo mangko bacarian panggantinyo. Ndak amuah basalin baju, anduang lah amuah. Kok salinnyo baju kanakan anduang, baa ko anduang? Ndak baa doh, sajo namuah je. Nan kamanakannyo ndak namuah nyalin anduang den elok, angku den elok. Tak ado lah tu pusako ko dimakannyo doh. Paragiah ko ka dapeknyo. Pulang padi di rumah kamanakannyo, sawah-sawah ko, ko manyak ko. Tu ko datang anak anduang ko, ambo tibo cucu anduang namonyo. Kamu bareh ang bawa tu, bawa ka 20. Tu dapeknyo. Kalau kini indak, sabagian di kampuang ambo pangulu ko lah lapa kini. Ado nan tanah pusako ge bajua, ado nan parumahan bajua, ado nan kolam bajua tu. Mudah-mudahan di Paninggahan alun laku lai. Hah? Jan macam urang mati. Kalau ado ciek-ciek, iko ko kateh kurang laleh. Baa itu, barapo bulan nan lampau ambo ka panti jompo di Cubadak. Urang basuku se intinyo panti jompo tu. Dalam panti jompo Cubadak tu urang basuku isinyo. Manangih ambo taun 82 panti jompo tu ka tagak tu. Azwar Anas baru jadi gubernur. Maniangko, mati kapatang. Pitih dari pusat, Azwar Anas ko ndak dapek masak doh. Nyo di Tanah Datar nyo bapasoan, deh malu ambo ngku. Pak, sabagai putra Tanah Datar, malu ambo ado panti jompo. Urang basuku ka masuak panti jompo isuak. Lah habih ko arato pusako. Baa mangko sampai masuak panti jompo kamanakannyo, dunsanaknyo? Ndak pandai nyo baranak ka ketek. Ndak ado nan mangunyahan makanan dari induak ka anak nan mamangko lai. Sarang ngunyah-ngunyah induak. Ah, tu mah. Ambo takana amak ambo tu, nyo sadang makan lampiang lapek sagan ko, pulang dari sawah urang. Kan dapek lapek duo surang, yo, paminuman aia, adinyo babau ciek pulang mah. Sudah mandi mau nyo unjua. Ambo lari dari rumah, dari janjang ka ateh. Amak sadang gulek-gulek, ah, mak, kiro lah abih masuak muncuang. Dalam muncuangnyo nyo agiah ka, ado awak mangango lah muncuang mah. Dak talok namo malawan ka induak mah doh. Mangecek kareh tu dak talok. Takah itu santun awak ka induak. Kini urang jan ka mangecek kareh lai, inyo masuakan induak ka panti jompo. Ado nan hebat nampak dek ambo. Tibo mahasiswa ambo mancari ambo dari Kanada, ciek dari Amerika, surang nyo barbarengan, samo mahasiswa ambo di S3, di Hawaii University di Amerika. Datang nyo mancari ambo. Datang nyo mancari ambo, mintak kamar ka sodik. Ado mahasiswa ambo dari lua nagari mintak kamar ciek, Pak. Bara urang nyo? Baduo. Oh, duo. Padusi laki-laki? Lai padusi, cek ambo. Jo sia nyo? Ndak ado nan lain doh, ambo ko ngani. Eh, nyo masuak lalok lakang musajik. Lai cukuik kamar mah, ado untuak manggatiak, ado untuak tamu tu mah. Laloklah kami di Parak Jua. Sabalun tibo di Parak Jua, ambo tibo di Pariangan, nalepon Sodik, lah tibo, lah barangkek manggatiak di Padang. Ambo lah tibo Simpang Nagari, Pak. Simpang Nagari mah, rupo ndak lah tantu Sodik. Simpang Pariangan. Taruih ka panti jompo. Masuak ambo ka panti jompo. Di muko ambo masuak oto ras putiah ciek. Lah baranti ambo mulai baputa tu, hanyo lah baranti. Kalua urang bantuak kaco sapatu tumiknyo ko. 15 senti labiah tumik sapatunyo ko. Iyo bantuak camin, bangkilek rancak, hahak sapatunyo tu. Bajunyo putiah. Otonyo putiah lo, setel jo bajunyo putiah. Sapatunyo bantuak kaca lah, sapatu kaca. Kironyo amaknyo panti jompo, Tuhan Allah. Tapi aia mato ambo ni. Ambo mambari ceramah adaik sinan tentang kesabaran. Supayo amak-amak ko basaba, kan iko parintah Sodik lo ko. Macam itu adaik ambo sinan. Yo nan malu ambo. Urang kayo anaknyo, induak apo di panti jompo. Hati-hatilah baranak ko, ko kato. Salah satu untuak hati-hati apo? Jan diaja jo anak makan bajalan. Kini anak gadih, oh, ko di Panyinggahan ko sampai Saniang Baka jo Malalo ko lah nampak deh. Baambiak piriang ciek bakaja anak makan galaman dek ayah, dek induaknyo. Maunya anak yang dipatuhi oleh orang dewasa. Tapi ndak iko intinyo doh. Lai pernah minum sarang tagak di ateh rumah? Kanai gantiak ndak? Ambo cucuan aia di meja, aia lai talatak di meja, ambo cucuan ka lai, ambo minum sarang tagak. Nyo lapia talingo ambo ko dek, kurang aja. Sarang tagak minum. Nan minum sarang tagak tu nama balakang langik, nak. Akhirnyo anak dek nan gadih-gadih tangguang, dek putiah-putiah bunsu, so bisuak kalau lah gadang, untuangnyo lah tahu kini ko. Hanyo agiah makan galaman anak. Itu kuruangan nan partamo. Untuak urang padusi ko ado limo kuruangan. Mangko urang padusi babaju kuruang. Katiko jadi anak-anak, apo kuruangan? Ado aturan rumah tanggo namonyo, kalau ka makan nyo babuek garobak, roda ampek dari kayu, tu kuruangan tu. Artinyo apo? Secara filosofis, ado nan ndak buliah dilompek-i anak, mako lah gadang nyo akan patuah. Lah gadih nyo ado lo kuruangannyo. Turunnyo dari janjang ka ma ko do? Tuti, kok si Tuti namonyo. Ka pai ka Muaro Muyuah, dek manga itu baju kau nak? Di sabalah kamari Muaro Muyuah tu kan mamak kanduang kau di sinan barumah tu. Nampak dek bini mamak kau iko baju, ndak iko baju kian ado nak. Lai takah itu ado anak kini, salah jadi bundo kanduang. Kok ndak bukak lah baju bundo kanduang, tuka jo baju urang polisi. Sabab guno pakaian panindiang malu. Nan panindiang malu tu bukan aurat sajo. Malu ayah, malu mamak, malu urang tuo, malu Anduang tajago di andaknyo, di awak ka pai turun janjang. Kalau kini nan nampak di ambo di Batipuah sajo, oh yalah, eh. Baa yalah, eh. Dalam pituah kan paniniak malu paju. Pakaian paniniak malu kan itu. Kalau di kampuang ambo kini pakaian pambungkuih tubuah. Kalau barang pambungkuih tubuah samo bantuaknyo jo pambungkuih, jaleh bukik jo lurahnyo, tabayang kelok jo likunyo, nampak bana tanjuang jo ngarainyo. Takah itu anak gadih awak bapakaian kini. Di Simpang Congkoang ado rumah Datuak Tumangguang. Tanyolah ka inyo. Urang sadang manyujuang bangkiah. Kalau di kami baralek, kan manyujuang bangkiah di Batipuah. Pai ka rumah urang mambawa bareh, kok lai karambia agak ciek, atau talua agak duo, agak tigo, kan bajujuang di bangkiah. Datang anak gadih turun dari ateh, mangko ambo tahu gadih, nyo pakai sarawa lempis, sarawa pituluik. Ha? Ndak lah sampai kamari sarawa pituluik tu nampak dah ko. Kecek urang siko sarawa pensil. Di kampuang ambo sarawa pituluik namonyo. Ha? Ha. Lah nampak dek ambo tu. Datang anak padusi, bajunyo bakatua rancak siko. Bakatua lo dengan bantuak balon katua langan bajunyo ko, jilbabnyo gagah. Ketek tapi gagah. Ndak nan gadang bana jilbabnyo, inggo sabau tu. Supayo nampak lo langan bajunyo tadi kan itu. Ka pai kama kanakan, kecek ambo. Dari tu ambo ko. Ka pai baralek ku. Lai mangecek ka amak turun janjang tadi ko? Lai angku, iyo lai mangecek ka amak turun janjang, lai basobok jo amak. Nyo lari ka Datuak Tumangguang, nan di rumah Simpang Congkoang tu, nan iduik kini tu. Ku, baa nyo angku tu, lai mangecek ka amak. Lai patuik iko baju ko baok ka tampek urang baralek. Basarawa pituluik ko. Nyo sewa ojek ka ateh, nyo bayia 2000 lai, nyo tuka bajunyo ka tipo ateh. Nyo pakailah, walaupun indak baju urang padusi, nyo gamis ko, alhamdulillah juo lah. Mestinyo kan baju kuruang nyo sa. Nah, kalau di siko kan lah banyak lo ndak, nan indak baju kuruang kini lai. Ha? Ndak, iduik sahari-hari ko kan lah ado lo baju nan bakatua-katua banyak ko kini. Maneliang ka balakang, malangkahnyo nampak ujuang sapatu di mukonyo, sapu jalan agak 2 senti, agak sasenti, ndak? Kan itu baju urang kini. Alah nampak dek ambo, ambo lah acok kamari mah. Adi pagar, ambo pagarahannyo, lai buka baju sumbayang. Hei, dalang tu, buka baju sumbayang. Lah nyo sapu lantai tu, ah, jalan, ciang-ciang, cikuciang. Ah, ruponyo ndak ni. Takah itulah urang kini. Lah, lambek nah kopi tadi. Iyo, lambek. Lah, bialah agak lambek-lambek saketek asal lai tibo. Ndak, ambo kalau dapek kopi pahik tu tambah lasuah. Lah, kalau duduak tu, ah. Tu nan paralu-paralu sajo. Nan partamo, kok ka balaki anak awak laki-laki padusi, suruah mandi tobat bisuak ka kawin. Nan kaduo, khusus untuak urang padusi, manakuak ari, kok dapek sadang barasiah, sabarasiah-barasiah. Indak picayo, pai ka Padang, dakek Siteba, Kurau Pagang namonyo. Ado rumah urang siko si Munok namonyo lah mati, siko si Nasir namonyo lah mati. Ambo lalu pai ka lapau sanjo dek si Munok ko kama. Ndak ado kama doh dah. Rumah lah dah, siko sajo lah minum kopi, jan ka lapau lo lai. Ndak, ambo ka lapau dah. Siko minum kopi. Kironyo anak lah putuih pado tuan rumah. 3 minggu lai ka kawin. Nasihatlah anak dek. Ndak ado nasihat doh dah. Tapi kalau lai namuahnyo ambo ajai, suruah mandi tobat. Takah ko caro sunat tobat, ndak dapek ayat nan lain, ndak baa doh. Qul huwallahu ahad sajo ayatnyo sadonyo jadi gitu. Dan nan dapek mamintak pangakuan tu nan lah itu ciek sagalo macam tu, lah cukuik jo Qul huwallahu ahad. Lai bisa diimbau nan jantan tu kamari? Lai, Pak, imbau. Banasihat basuruah mandi tobat, ndak ado nasihat nan lain doh. Cuma tambahnyo ado saketek. Ah, tambahnyo, dalam panalitian ambo, 100 laki-laki nan 40 ka bawah. Kalau bi balaki, babini sadonyo tu ndak? 100 laki-laki nan 40 ka bawah, jankan maambiak uluak lai, baco bismillah sajo ndak tarakik dinyo mahampiri bininyo doh. Itu bahaso guru ambo. Kalau ka mahampiri bini tu, nah, maambiak uluak dulu, kok ndak baco bismillah. Tu mangko nan rancak-rancak mahampiri istri tu. Assalamualaikum. Iya, iya. Ada apa? Ah, nanti aja, saya lagi jadi narasumber. Itu nan 100 urang tu nan malompek ka bininyo mambaco bismillah. Si bini indak lo manulak doh. Kalau maambuih laki ko pabia sajo, itulah gaek-gaek lah 40 kateh ke umuanyo nak batanyoan, babuek nangket. Jadi tolonglah kecek ka anak-anak awak bisuak. Kalau lai ka mandidik juo, pakailah pituah Minang, mandidik sabalun ado. 3 bulan dikanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek, untuak lah sudah surang-surang. Ijab kabul halal tu, joko tu bah nikah disarahan anak gadih awak ka urang lain. Kok dibuek jadi haram? Bagaul jo istri kok dibuek jadi haram, mambaco bismillah ndak talakik, apo lai ka maambiak uluak. Mako sarancak-rancaknyo menghampiri istri, ndak bacampua jo istri, kecek guru ambo doh, menghampiri istri, maambiak uluak lu. Makonyo nan elok tu sudah sumbayang Isya. Awak sadang baruluak jo lu, lapeh uluak lai. Kalau nan mudo-mudo kini lain, Bundo. Inyo Solok Muaro Labuah. Duo ka lalok, duo sudah subuah. Lah, itu nasihatan ka Puti Bunsu. Ka anak-anak nan ma nan ndak ikuik kini, tolong bari nasihat. Ya, lai sapakaik tu? Alhamdulillah. Ambo caliak, 10 taun nan ka tibo, kalau lai panjang jo umua ambo. Baa bantuak anak nan dilahiakan di jalan. Nyo baitu satandonyo. Elok nagari dek nan tuo, rancak tapian dek nan mudo. Gagal kami nan tuo-tuo kini ko, nan duduak sabarih ko mandidik generasi mudo. Panyinggahan cair 20 taun ka muko. Elok nagari dek nan tuo. Jadi, kalau kami salah mandidik, 20 taun ka muko, panyinggahan cair. Lah, baliak awak ka nan sabananyo lai. Bundo Kanduang. Bundo Kanduang pituah nan partamonyo, Ambun Puro Ganggaman Kunci. Ya. Ado Ambun Puruik, itu mambaco salahnyo tulisan Arab tu mah. Nyo nan sabananyo Ambun Puro. Ya. Ganggaman Kunci. Lah, di kami niniak mamak, pusek jalok tali taruntun. Ya. Baa mangko pusek jalo tali taruntun? Oh, dek, alhamdulillah, ya Rabbil Alamin, lain. Jo, ka lain apo pulo? Oh, iyo, lain. Ya, kalau pakai gulo, siap-siap ambo mutah dinyo sadang mangecek. Lah. Ambun Puro Ganggaman Kunci, ndak pacikan doh. Kalau Ambun Puro pacikan kunci, urang Bundo Kanduang ko sabahagian kaum ibu ko, kalau nyo lah bapacik, arato ndak lapeh dari nyo lai. Nyo ganggaman. Ado kawan ambo ciek, 2,5 taun nan lampau dari wakatunyo bacakak tu, balian cincin ring 2,5 ameh. 2,5 taun kamudian, susah iduiknyo sagalo macam, perlu uang. Nan si laki-laki manyalang ka bini, lah nan indak, nan berang tu nan lah sajo. Kan ndak ado kato lai tu manyalang ka bini. Kalau dalam rumah tanggo, bakaluarga, ndak buliah kato salang ka mintuo gai doh, sabananyo. Tamak, ndak buliah manyalang. Ko lah ka bini manyalang, basigantuang jadi cincin tadi, ndak amuah putuih jarinyo, ndak bisa dibuka. Dek karano nyo bapacik. Tapi kalau ganggaman, nan kareh-kareh sarineknyo dicukia kalingkiangnyo, ko nyo lapeh jari sarinyo, ndak tatahan inyo. Lah, itu nyo mangko Ambun Puro Ganggaman Kunci. Seluruh harato dalam kaum kareh jo lunak, seluruh anak cucu di dalam kaum kareh jo lunak, bansaik jo dalam, bodoh, lumpuah jo rabuik, masuak ka dalam puro pangana awak andaknyo. Lai takah itu awak jadi bundo kanduang. Insya Allah, itu nan namonyo puro ganggaman kunci. Anak si Tuti sadang sakik, anak si Sinah ndak putuih sikolah, anak si Kiah takah iko kini, anak si anu takah iko lo, anak si anu ko laki. Jaleh dinyo andaknyo, itu nan namonyo puro ganggaman kunci tadi. Lah, di kami niniak mamak, pusek jalo tali taruntun. Kalau pusek jalo tali taruntun, kalau jalo panjang 7 untuak di batang aia, jalo panjang 7 paliang panjang, 7 eto namonyo. Kalau jalo batang aia, ampek lipeknyo ka ateh, sapatigo lai ka siku, dinaiakan siku sakali, sapatigo di muko, sapatigo di tangah. Dianjun jo langkah kida, jan cubo-cubo manjalo jo langkah suok. Tapualiang awak dinyo. Kamukoan kaki nan kida dihayun ka duo lai, kaluak baru-baru baraja. Baru dilapehan. Tali masuak. Nan tali taruntun tu tadinyo bakapek di tangan. Jalo lapeh, tali disemba sakali. Itu kami, bundo kan, niniak mamak. Manggarik lauak ka kida taraso ka ateh. Malantak Malantak ka muko taraso ka ateh. Manggaritiak anak pantau jo daun jambu taraso maambok-amboknyo tu pakai daun kayu tu mah. Takah itu andaknyo kami jadi niniak mamak ko, ah. Malantak kama se kamanakan ko, baiak arato sagalo macam, jaleh di kami di tali taruntun andaknyo. Jan bantuak dibatipuah. Dibatipuah dinyo nan malantak ka ateh se nan nyo kaja. Sabab asa lauak malantak ka ateh, ko sagadang batih gariang gadang ko. Nan lauak takajuik malantak ka ateh tu, kalau gariang kasa, nyo ka ateh malantaknyo. Itu kajadian ari kini, dinyo nan kayo se nan kamanakannyo, kalau nan bansaik-bansaik ko indak. Ah? Kalau nan bansaik-bansaik indak kamanakannyo doh. Yo. Ah? Ah? Lah. Lah duduak. Lah. Masuak ka dalam pangana, arato kareh jo lunak. Masuak ka dalam puro, arato kareh jo lunak. Masuak ka dalam jalo, kareh jo lunak, kamanakan sagalo macam. Masuak ka dalam jalo pangana awak andaknyo. Tu di kami niniak mamak, itu bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang. Kalau saisuak, manuruik adaik sabatang panjang, nan bundo kanduang ko indak buliah bacampua jo kami doh ko. Nyo di suduik balai sinan, kami sakali barapek di ateh balai. Kalau nyo hadir bundo kanduang ko kamari, etong alam piang putuih, hadirnyo baduo. Atau niniak mamak jo urang sumando rapek di tangah rumah. Hadir bundo kanduangnyo. Sipeknyo hadir tu lah nan disabuik limpapeh rumah nan gadang. Sababnyo ka maagiah kaba. Mangko hadir bundo kanduang ka kami urang padusi, nyo ka mambari kaba. Pernah awak makan pukua 7 tibo ramo-ramo? Sanjo? Eh, tibo lo, tibo lo limpapeh, ah, ko lah kaba ndak itu? Ah, hadirnyo urang padusi ka kami sadang barundiang tu, ah. Itu nan sipaiknyo limpapeh, ah, ko lah kaba inyo lah. Nah. Jadi, angku ka baralek, angku, iyo agaknyo, bara panggilan angku? Eh, kalau panggil caro awak banagari, awak tapandang, awak nampak di urang, agak 250 lah panggilan urang jantan. Diimbau, dipanggia urang nan ka makan, dipanggia urang nan ka malapeh sumando, sagalo macam, kan bitu. Alhamdulillah, kalau 250 panggilan angku, bararti 500 panggilan kami urang padusi duo kali itu. 500 jo 250, jo anak cucu sakali makan lah 800. Kalau 800, makan limo saliter tu. Itu tangah 200 bareh sakali duduak sajo. Nah, itu kali-kalinyo. Nah, sangenek-ngenek urang makan kini saliter tu limo, anam urangnyo. Tu sangenek tu, lah makan babaso tu. Anam. Nah, kini limo, saik randangnyo saik 32 jo saik 30. Ndak saik 24 tu doh. Hah? Saik 30 apo ndak kaluih bana, saik 32, saik 30 randangnyo. Apo lai timbangan kalau mangicuah lo. Tu nan diagiah namo limpapeh. Kemudian, ka unduang-unduang ka Madinah. Iyo tu. Nan induak-induak ko maaja jo iko. Niaik ati dari ajaran induak tu, tabayang makam Rasulullah. Artinyo, nan induak-induak ko maaja anaknyo kok dapek haji sadonyo andaknyo. Kalau ka unduang-unduang ka Madinah tu, ilmu agama nan nyo paroleh, kalau nyo lah gadang, rezeki yang nyo paroleh, sampai nyo mancaliak makam Rasulullah tu nan ka unduang-unduang ka Madinah. Ka unduang-unduang ka Madinah tu haji aturannyo. Ndak bitu? Kalau lai dapek haji mabrur, maniti siratal mustaqim tu lai sakijok mato, itu nan ka payuang panjinyo ka sarugo. Ha. Kalau duduak kaji nan sabana ko, ah. Ado jo lai ko. Lah. Alah, ko. Kalau tibo ni ka dimakan awak, alun napuih mangaji dia. Batua, nan dari Batipuah babini kamari. Dari Sumanganak. Ado nan berkaitan jo baliau ndak? Galanyo Datuak Parpatiah, badannyo kuruih tinggi, mambungkuak sangin. Ah, ndak ado nan manunjuak tangan ciek lah, ndak ado. Suku Panyalai. Nyo mangko ambo kecek gaek, nyo basangkuik jo abak ambo, abak ambo teka. Lah. Lah jaleh. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Lah, tolong tanyoan dari siko. Ado nan ka tanyo ndak? Ah, nan kurang. Baiak tentang siriah tadi, baiak tentang nan lain-lain, baiak tentang iko, baiak tentang iko. Alah, ado nan kurang, tanyolah kini. Ari Senin tingga lai. Ko lah sasaik, tahu nan manih lai ko. Ha? Ha. Alhamdulillah, banyak tajadi kini baradiak kakak pasoalan arato pusako. Bararti urang di siko ndak paimbau urang babuko lai. Nyo rancak jaleh-jaleh se. Awak nan ado kini ko ndak paimbau urang babuko. Kalau ndak paimbau urang babuko, indak mambayia padiah puaso. Hah? Tu iyo kanai jo tu. Kan nyo padiah puaso tu tigo tekuang. Tadi ambo mangecek jo urang rumah, jo mudo kanduang nan ambo angkuik tadi di jalan. Mambayia padiah puaso tu hakikaiknyo sahari awak baranti sambayang tu tigo tekuang. Kalau baranam urang padusi di ateh rumah masih baranti sambayang ka anam-anamnyo, 6 kali 7, 42. Dah itu, 42 tekong bareh diantaan ka rumah urang. Nan 42 tekong tu, nan tigo tekong tu samo hakikaik jo nyo maundang urang makan ka ateh rumah. Itu mangko bakecek so ka laki, ndak ka urang babuko, ndak dikecek doh. Dah, tambahlah pitih saketek dah, awak ka maimbau urang buko, mambayia padiah puaso anak. Lah, kalau lai maimbau urang babuko, diimbau nan partamo mamak jo ayah tuonyo bacacampua. Lah, datangnyo dari jauah pukul 5 lewat sangenek tu, ah, tu nan mak Adang, ah, tu nan mak Uncu, tu mak Angah, tu Pak Wo, tu Pak Etek tu. 10 taun se maimbau urang babuko baturuik-turuik, kok lupo kamanakan, kok ilang santunnyo urang baradiak kakak, gantiak talingo ambo ko ilia jalan. Itulah hasil penelitian. Jadi, paimbau urang babuko, jan pilik je lai. Kok urang kini kan pilik namonyo. Ilmu sampai maimbau urang babuko tu ndak lo sahari tu. Diimbau urang 20 urang. Tigo tapuang on, 3.000 ciek, 10. Nan ciek sabungkuih tapuang on tu limo galeh aianyo, kalau raga-raga pakek. Nah, kalau dibali lo resep sarikayo sangeneknyo tambah lamaknyo. Adi jadian salapan galeh aianyo, luahan sajari isinyo iko. Itu kan jadi salapan galehnyo tu. Ah, tigo lah 24. Urang partamo diundang 20, lah makan lo anak baranak tu. Jadi, kan ndak murah pokok tu. Salah malang-malang untuang, kalau ndak tabali talua cek sorang untuak kami, sabalah untuak tadi tu. Tu kan talua bansaik. Talua ayam lah 2.000, ceknyo nyo balah jo duo. Kan kalau ndak bapitih. Ah. Oh, indak dek bansaik tu doh. Ah, sabalah sorangnyo. Ah, taruahlah sabalah sorang talua, 20 kan, 10 buah talua tu. Bara nan pokoknyo, tu ambiak pisang lidi ka parak. Mulai jo pucuak ubi, agiah buah palo mudo, salasai. Inyo kalau diagiah buah palo mudo, diricih-ricihan, harum jo lamak tu. Kalau di kampuang pakai buah palo mudo dulu urang manggulainyo. Nan bantuak tadi tu tambah buah palo mudo. Weh, balagak harumnyo lamak tu. Ka bara nan pokoknyo tu. Jadi, andaknyo bisuak ko maimbau urang muko lai. Kok ado baranak gadih agak barampek, mambayia padiah poso anak, itu ka laki sajo keceknyo. Ayahnyo, agiah lah pitih ka 200 lai ko, ah, cek, oh, ko maimbau urang muko, mambayia padiah poso anak, salasai sakali. Ka urang datang ka rumah, ah, ambo maundang ni. Itu lo doh. Malu lo urang makan ka rumah urang bayia padiah poso. Nyo kan laki awak tu keceknyo. Ah, sampai tu nan lah tu ndak pakak tu. Lah, kalau itu nan tarjadi, indak ado mamak nan ka lupo jo kamanakan, indak ado kamanakan nan ka lupo jo mamak. Indak ado ayah nan ka lupo anak, anak nan ka lupo jo ayah tuo jo ayah eteknyo. Pasti komunikasi akan rancak. Itu satu. Untuak antisipasi bacakak badiak kakak tadi. Nan kaduo, nan sabananyo tadi. Inggo ko kateh baradiak kakak, kumpualah puseknyo lai. Sasakali 6 bulan, randam pusek anak ko, saminum dinyo sasamo. Ado lo nan panyakan, jan kecek lo, buek tu aia randam dicerek tu, salin ka nan lain, ambiak puseknyo baliak, itu saminum di anak. Akrabnyo luar biasa. Disatukannyo baliak. Lah. Alai pertanyaan? Ada pertanyaan? Silakan, silakan. Lah. Tujuan manyimpan pusek anak untuak buruak, untuak elok? Hah? Jo dalil akli se untuak elok, tu nan lah suko ka nan elok. Tujuan manyimpan pusek anak supayo aman damai dalam kaluarga. Supayo paupek-upek inyo damam tatameh jo itu juo upeknyo tu. Kan tujuan elok. Asa elok tujuannyo dagiang babi se haram. Jan nak baagamo tu nak macam-macam jo ni. Nan luruih-luruih se lah jalan agamo. Sabab urang kini baagamonyo macam-macam ko. Dibuek balimbau urang ka puaso bid'ah se. Salah ulama tu, buliah adu jo amak. Tapi kalau ura-ura mandi ka Lubuak Balaku, batantang tilanjang ka Tanjuang Mutiara, tu iyo ndak elok. Nan balimau tu hakikat mandi jo aia, di batinnyo mandi jo keasalan. Nan balimau, nan asa tubuah Adam tu kan api, aia, angin, tanah. Di lahia awak mandi jo aia dalam sumua salah, kapincuran salah. Tapi hakikatnyo kan mandi jo keasalan. Di pamarintah dianggapnyo mangko indak buliah inyo balimau-limau tu di Kanduang Depak, karano ura-ura ka Lubuak Paraku, mandi ka Lubuak Aluak, mandi ka Lubuak Tampuruang, mandi ka tapi danau. Itu nan dilarangnyo sabananyo, bukan balimaunyo. Balimau dilarang, sasek siang ka mano malarang. Tagantuang doanyo. Jadi bitu. Jadi manuruik Amak, persoalan bacakak indak bacakak, tu tagantuang jo. Nyo banyak sababnyo anak indak bacakak. Nan partamo, namo beda-beda. Nan ciek namonyo Sal, nan ciek namonyo Nurhayati, nan ciek namonyo Miftahul, sagalo macam pangka namo. Ah, kalau itu iyo ndak rancak. Kalau kaji Inyiak Uwai di Malalo, anak ko disatukan namonyo. Ah, namo induaknyo. Sia namo ayahnyo, ah, ko pangka namo anak nan elok, wah. Ah, gunonyo, supayo anak ko labiah santun ka urang gaeknyo, bacarian nan ka sasuai. Ko indak mancari laki se, lah jaleh namo laki Ramadan, awak Astuti tu kawin lo. Nan Ramadan tu kambiang, nan Astuti tu aia tu. Kambiang jo aia dipabawa tu cakak taruih. Awak nan salah. Apakah itu tanun ndak? Amak tanggung jawab. Itu dicaliak formulasi ulang. Firaun jo bininyo, Muhammad jo Khadijah, Muhammad jo Aisyah, Fatimah jo Ali, itu Yusuf, Zulaikha. Lai ado urang laki-laki padusi nan gilo ka urang jantan siko? Ah, jadi Yusuf, Zulaikha. Jadi itu marawikan ulang, syehnyo Arius Palakiah. Jadi makonyo ado kato mandidik itu sabalun ado. Itu mangko ado kato tadi lah Mak uraian, kalau dapek laki ka mandakok awak tu, alah bauluak Tuan tadi ko, bituan salah. Ko ndak tulak nyo mangalonyo ka mandakok-dakok ka awak tu. Kini kan baantangan se nan pandainyo, antah lai baco bismillahnyo, antah indak. Mambuah se, tantu iyo ndak sandiri jo anak nan dilahiakan. Lah, iko ambo jo induak bako, buliah kaji buka kulik tapaisi. Lah, ado tanyo nan lain lai? Acik lai buliah. Lain, ado urang ado. Kalua Sultan. Ah. Silayo Kubuang 13, ujuang dek luak Tanah Data. Awak ujuang luak bahagian Tanah Datar ko. Ndak urang rantau Tanah Datar doh. Ujuang dek luak Tanah Datar. Silayo Kubuang 13, ujuang dek luak Tanah Datar. Ujuang dek luak Tanah Datar tu tamasuak bahagiannyo, pateh-patehnyo dari lubuak nan tigo. Partamo lubuak apo? Dah. Lubuak Simawang di ranah Kampuang Talawi, nan sipek pangulu dalam kampuang tapaga koto jo nagari. Nan kaduo Lubuak Sipunai di ranah Tanjuang Ampalu, nan sipek baliau jo pangulu jo cadiak pandai nagari indak dapek malu. Kaduo Lubuak Sikarah di ranah Kampuang Sumane. Pandai-pandai mancancang aka, pucuak jan layua sampai mati. Lubuak nan tigo alah tantu bagian lareh Caniago. Kalau tapakai nan baitu, kito tapuji salamonyo. Oh, jadi, nan bateh jo awak tu sacaro hakikat adat, nan sabananyo ko, Silungkang. Baliak kamari Silungkang tu ado nagari a namonyo tu. Di sinan batehnyo. Enggak, di baliak Solo itu ya. Taruang-Taruang Sambilan Koto tu bagian terakhir dari Tanah Datar tu. Ya. Yo, ado pianggu di sinan, di baliak tu lah gajah tongga saisuaknyo, dalam bahaso adat indak gajah tongga tu doh. Gajah gadang bapatah gadiang. Urang nan berhak naiak balai tu barampek urang. Barampek bandaro basa naiak balai. Balimo jo tuan gadang. Basanyo bandaro ateh balai gajah gadang bapatah gadiang. Jadi, kalau urang daerah ka ilia tu naiak balai, itu gajah gadang bapatah gadiang. Nyo duduak samo randah, tagak samo tinggi, pi mangecek, bamintak mangkonyo dapek. Kalau indak, ndak buliah nyo ngecek tu doh. Berang lo urang Sijunjuang ka awak. Iyo. bisa, ndak sumarang-sumarang, manyalansang-nyalansang, ndak bisa. Lah, ado nan lain? Ko ari lah dakek lai. Laki jo padusi. Nan laki-laki basunaik, nan padusi, apakah beda? Kiro-kiro kan baitu? Iyo. Kalau manuruik kajian ambo, nan padusi basunaik. Kalau basunaik urang padusi, itu kajian niniak mamak dalam kampuangnyo sampai ka Siti Hawa jo Adam dalam sarugo. Adam jo Hawa dalam sarugo tu, tatampuah di larangan, dikiaskan makan buah kuldi tu, sabananyo baliau tatampuah di larangan. Bacampakan antaro sagrib jo magrib, dihukum kaduo-duonyo. Dalam pituah adat kami basunaik. Tu awak indak, sasek siang lo pituah, indak samo barek. Ah, pituahnyo, sajak di rahim bundo kanduang baniaik ibu jo bapak, kok lahia anak Islam laki-laki walau anak Islam parampuan. Duo sunaik, duo paralu dikaji, sunaik nan duo bakikah batariak abuak. Dikaji fardu nan duo, bapitah basunaik rasul. Lai ketek dinanti gadang, bla, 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 panjang lai tu. Jadi awak samo sunaik. Kalau mangareh awak ka bidan-bidan ko, nyo sunaikan anak awak. Jan itu lai, adiak kanduang ambo bidan senior. Dinas kini tu. Lah jadi bidan senior. Pado satu kali anak padusinyo, lah sunaik anak ko, ko lah SD ah. Ndak buliah sunaik kini lai doh. Aden tangguang jawab dosonyo. Ko badoso kecek tu, nan lah bajujuang Al-Quran. Akhirnyo sunaik sampai kini, asa ado nan padusi lahia di dalam kaum ambo tu, sunaik. Nan sunaik urang padusi tu nyo urang ka mangarek, ndak bakarek doh nyo, babutia sangenek se nyo, ndak ka babaco tantang itu. Cuma nan jadi masalah, persoalan kelahirannyo tadi tu ah. Banyak nan lain-lain tu tantang itu nan ganjia-ganjia, bahwa mangarek pusek ndak minta izin, bahwa induak-induak kini pangicuah anak. Salah jo baru. Lai yakin urang padusi ko pangicuah anak? Ampia 100% pangicuah anak mah. Kompen ciek, anak manangih dalam buaian baduangan ampek pakaro. Anak manangih baduangan jo basah, anak manangih kakinyo bapilin, anak manangih hanyo alun mandi, anak manangih makan minum. Dah. Ha. Dek induak-induak nan dalang kini tu, anak manangih agiah buaian tek si, lah ndak diagiah buaian. Anak manangih mintak kain kariang diagiah buaian. Bara ka bodohnyo induak-induak kini tu. Untuang hadir putiah-putiah bunsu ko mah. Eh, kan kini lah paham lah, 3 taun mah. Anak manangih kakinyo bapilin. Kalau di zaman amak kaki bapilin tu, minyak tanah jo bawang batokok, jauahan dari pusek anak senek, ndak batua? Ha. Awak lah kayo kini, bali minyak kayu putiah 12 ribu sabotol, salasai. Lah, jadi nan sunaik itu penting. Sangaik penting. Kalau itu kajian ulamanyo dak sekadar halal jo haram itu doh. Itulah sampai ka Siti Hawa jo sarugo kajiannyo tu. Jo Adam jo Hawa tu. Lah, ado tanyo lai. Ha. Tu paliang bateh tarakhirnyo tu, lah talambek namonyo. Ha. Ha. Sabab kuriak kundi tadi, tandonyo kuriak kundi tu dari suaro anak-anak barubah parau-parau pacah. Tu lah talambek namonyo tu. Iya. Makonyo, basunaik tu kok dapek, nan rancak itu, wakatunyo masih alun urang, nan padusi alun datang bulan, nan urang laki-laki alun tabik sumuik maramang lai. Lah, ado nan ka ditanyoan? Ari lah 4.30 ah. Jam 3. Ilang tu lai. Takuiknyo tu, itu ciek tu kajiannyo malalui uli bahari ketuban darah. Itu mangkonyo tadi mangarek pusek tu kok dapek minta izin. Di pangka pusek anak sabalun dikarek tu ado tigo warna, kuniang, sirah, itam. Itu asa marawa di Minangkabau, nan kuniang, sirah, itam tadi. Mangarek pusek anak kalau dapek di nan itam. Ha, kan barek kajo tu. Kok ndak lo lupo lo awak beko. Kalau di bidan 5 senti, kalau di ambo ndak 5 senti doh. Nan ambo pagurui tu mangarek pusek anak dari anunyo ko, namonyo ko. Dari puseknyo ko dirantang ka bibia anak, ditandai inggo pangarek bibia di bawah ko. Kalau panjang anak 36, 38, itu pangarek pusek anak 4,6, 4,7, 4,8 tu nyo. Tapi kalau panjang anak 54, tu pangarek puseknyo 5,5, 5,4 lo. Dinantian warna di sinannyo ado tigo warna, kuniang, sirah, itam. Kalau dapek mangarek anak tu di nan itam. Iko nan ambo caritoan, pailah ka Payakumbuah, Batu Balang namonyo, si Siri. Bininyo sadang amil barek tahun 90-an. Bang Siri, di ma urang rumah baranak ko? Tu dakek bidan tu, Wan. Kakaknyo sandiri lai normal lahianyo, pai. Nah tu pai ka bidan tu, manga dek, Wan? Awak pakai ilmu tu kan tu. Baa dek? Mintak izin dulu mangarek pusek, tantang nan itam karek pusek anak, sapanjang pangarek bibia karek pusek anak. Balakukan itu ka anaknyo tu, apo nan tarjadi kini ko, kalau balaki kini? Sarakaik alah jo di ayahnyo ndak pandai sumbayang. Tibo di anaknyo, siaknyo Allahu Rabbi tu. Iyo jauah tuturan atok, ndak kama-kama ka palambahan painyo. Ayahnyo kuriak, anaknyo ndak rintiak. Kalau itu nan dilakukan manjago anak lahia, anak pandai ndak tarago baaja, cadiak ndak tarago baguru. Ado urang ciek-ciek di kampuang awak ko nan hebat ndak? Ndak baraja, ado pandai juo. Pasti karek puseknyo rancak. Itu amak dapekan tahun 72. Amak tahun 72 tu lah nak babini, babini kan 75. Lah nak babini, lalu urang padusi di muko lapau Kadai Buah Ujuang Gunuang, Pasa Usang tu, Kadai Buah tu. Kami sadang duduak lapau, lalu urang padusi batigo. Wah, iyo lain lo meh, manambali ingkin gaek, manih dagiang ka sanai kecek awak. Iyo rancak nan gadih tu. Wah, iyo indak manih dagiang tu doh, yuang, karek pusek e rancak. Jadi urang padusi ko kalau karek puseknyo rancak, bila itam-itam saketek, tapi manih kami caliak tu kan dipangan. Iyo, inyo kakian talinyo. Saburuak-buruak anak anggak ka putiah kuali, asa karek puseknyo di bibia, capek dapek laki. Dak ado kato-kato santuang pilalai, dak ado dinyo. Murah tajuanyo, tapi dak lo tajua murah doh. Nyo murah tajua, tajua murah aja. Balain lo tu, bapamurah-murah ndak lo tu. Lah. Jadi, kiro-kiro ari lah satangah 4. Lu lah. Dah, di ambo dah baa lah, bila sangenek biaso sajo, boy. Masih ado pertanyaan? Kalau indak, nyo banyak nan ka ambo tambah sabananyo. Tambah sudah. Maagiah sasuatu ka anak. A sajo nan ka diagiahan ka anak, indak sampai. Pitih dakek TV anak, pitih dakek meja makan. Dakeknyo ka meja makan, pitih dakek tampek tiduanyo. A sajo nan ka diagiah ka anak, anggak bubur. Sudah dibuek bubur, disanduak sapiriang-sapiriang, latak ateh meja. Tu jatah ang, tu jatah ko tu. Iko pangalaman ambo, baiak banenek. Ambo marantau ka Padang tahun 67, tanggal 8 bulan Januari, hari Jumaik, tahun 67. Alah basumuik lai elok ka rumah urang. Tahun 73 lah pandai mambali baju baru, lah bisa mambawa kawan minum ka lapau sakali-sakali pulang, bapulang. Ambo tibo di alaman, pintu rumah tatutuik, pintu ketek tabukak. Ado urang ka sawah, duo piliang sawah jauahnyo dari tapi rumah. Ambo imbau tu, "Eh, Di, marilah, minum kopi awak di rumah lo. Eh, bilo pulang baru." Mandanga ambo mariak-ariak di alaman, tabukak pintu di rumah. Ruponyo kakak ambo pulang. Ambo balari ka di rumah. Tibo di kapalo janjang, lansuang mintak pitih akak. Kito bali goreng diak jo pitih Padang. Ambo anyok pitih ka kakak. Bakaruak, malatak. Nyo gantiak tangan ambo dek nenek ambo, kami bayang. Kurang aja. Dak takah itu magiah pitih ka dunsanak. Nan kakak ambo lah bantuak sarapi kadai buah mukonyo. Itu sibuk sakali. Nan ambo lah takancek lo. Awak ka gadang-gadang ati magiah pitih ka dunsanak. Akan digantiak dek nenek. Cubo bayangkan bara ka ibo ati. Kato sinan. Ko lataklah pitih ko di ateh masin cuci, masin jahit. Angkau paralu pitih juo, kecek akak ayang ambo, kamali goreang juo, pailah, ambiak pitih ko. Turun ayang ambo, ambo nyo elo dek nenek ka kursi rotan. Kok lai kayo ang bisuak nak, lai jadi urang. Magiah pitih ka anak, ka kamanakan, ka adiak, ka kakak, ka bini, ka mintuo, ka amak, asa di ateh rumah. Ndak buliah bonjok jawek, nak. Apolai kalau ka urang manyalang. Aleh jo piriang juo paralu, nak. Iko nan bapakai sampai kini untuak batimbang tando. Kan baaleh jo piriang. Buliah tanyo, Bah? Ko kan ado kami balimo laki-laki ko. Buliah tanyo. Asa ado kawan manyalang pitih 10, 50, 20 ribu, parosokan sajo bantuak nah, indak ka dibayia urang tu doh. Itu indikasinyo. Makonyo, manyalang, baunjuak jawek di ateh rumah tu ndak buliah. Baa mangko bitu, Ayang? Bausaho anak ang andaknyo manjapuik rasaki nah. Walaupun itulah rasakinyo, lah haknyo, lah untuaknyo, bajariahnyo salapan langkah pai manjapuik pitih, bajariahnyo 10 langkah pai manjapuik nan dibutuhkannyo. Lah diajanyo bakureh, lah diajanyo bausaho. Ambo takah itu, tapi ambo ndak tahu doh. Tahun 57 ambo ngaleh rokok, ambo lah sangaik barokoknyo tu. Lah sudah dengan perjuangan yang sangat berat tu ambo pandai marokok. Cayia-cayia kaki ko kanai palakak dek abak, bak dek marokok ko. Datang ayahnyo, "Eh, ado anak den nan jan larang marokok deh. Nak pandai nyo cari pitih bisuak," nan kecek gaek, nan kecek ayah abak ko. Eh, dapek dukungan, cak. Anyo tagak, kami sudah makan, ado lapiak pandan. Nyo taruak dari cewek gadang nyo ko, urang sabuah nyo campakan ka lantai. Lah pandai ang marokok mah. Jua bisuak ang ngaleh rokok lai, jua baa ang pai pasa Pamunjang. Yo, mulailah ambo mangaleh rokok tahun 57 ah, nagari lah tangih-tangih tambuang. Ambo 8 tahun. Marangkak ambo manjapuik urang suku, urang suku ameh diagiahnyo, marangkak ambo manjapuik. Nak pandai ang usaho isuak. Itu maknanyo, sabalun itu nan labiah hebat. Gaek ko pulang dari lapau. Ari ujan-ujan rinai. Pulang lapau, nyo mambawa kacang goreng sasulah rokok. Nyo balah duo kacang goreng ko, nyo serak di lantai. Sudah tu, tantulah kami basirabuik, nan ma nan dakek-dakek ka awak sajo. Ambo tapuang tapak tangan, lah abih nan iko, ambo tapuang tapak tangan. Eh, hah? Mangang dak kuaik bausaho? Urang nan kuaik bausaho banyak rasakinyo dia. Nyo ariak. Nyo ulang manyerak sakali lai. Cubo bayangkan, cucunyo sampai ari kini sorang ko nan jantan. Anak-anaknyo, urang ambo nan lah. Yo nan sangaik sayangnyo ka ambo. Serak kacang goreng sakali lai. Padusi se lawan ambo suruahnyo. Urang ko data-data jo tangan. Ah, kan banyak rasaki ang dek ang kuaik karajo je. Hah? Ka baa lah anak-anak awak nan cadiak malam binguang siang ko, ah. Jagonyo kadang-kadang pukua 2. Lah. Jadi, kalau dapek, banyak pitaruah nan sabananyo. Nan maagiah anak usah sampai. Kalau mintak anak, jan sabanyak kandak. Nan mangicuah anak, kalau dapek, indak buliah lai. Anak manangih dalam buaian, caliaknyo dulu, basah kainnyo atau kaki bapilin, atau dindiang caliak, atau jam mandi jo jam makannyo. Takah itulah lakukan. Ampek urang rumah ambo baranak, takah itu ambo buek ka ampek-ampeknyo. Kini baru pulang. Ambo rencana kapatang kan dari Kubu ka Lalok. Tahu-tahu anak pulang dari Inggris, tapaso ambo tunggu jadi patang-patang. Masuak SD sorang ko. Nyo bao bundel kaka, nyo pai mandaftar SD. Kaampek-ampeknyo ndak baanta pai sakolah tu. Apo lai ka baunyian di rumah sakolah, baanta se indak. Masuak SD ndak baanta, masuak SMP apo kati? Tantu tambah indak, nyo lah gadang. Masuak SMA, kuliah, bapa biaya sorangnyo. Anak tuo sakali tu, anak ambo di Inggris tingga. Dulunyo karajo di kedutaan, tamaik Unand. Dek baputa-puta di lua nagari, dapeklah di ambo minantu Bagindo Putiah nan tinggi tu, urang Inggris. Iyo, dek nyo tinggi, nyo putiah, ambo tambah nyo Bagindo lai di mukonyo. Jadi, gala minantu ambo Bagindo Putiah nan tinggi. Alah duo cucu ambo situ lah, SMP kelas 2. Alhamdulillah. Induaknyo operasi patang, lah saminggu nan lapeh. Batalepon nan tuo ko dek adiaknyo, "Uni, amak operasi mato." Ruponyo tu takajuik inyo, kok lah bacukia kalua ancek mato ko sadonyo sagalo macam. Kironyo operasi sangenangnyo. Nyo pulang. Lah, masih ado pertanyaan? Urang mau ngaji-ngaji? Ari pukul 5 baru, tapi 15. Warna baju ndak pernah jadi ukuran sajak saisuak. Tapi, kan ado tapinyo. Kalau untuak bundo kanduang, bajunyo nan polos-polos. Kalau warnanyo, warna babungo sagalo macam, ndak ado dilarang doh. Tapi dek karano nak nampak polos pahamnyo, atau kain itamnyo, atau merah maronnyo, merah batu bata, atau kumbang kanti, itu kan paham hakikaik tahan taponyo samo jo itam tu. Ndak ado masalah. Cuma, nan masalah siba ko nyo agak gadang sangenek. Bukan lapak, sibanyo tu gadang. Lai tahu makna siba? Siba itu adalah panyambuang duo kubu nan sadang tulak balakang. Ko kubu di muko, ko kubu di balakang, nyo sambuang dek siba. Lai takah itu awak dalam kampuang, lai awak takah itu di jorong awak, lai takah itu awak di rumah tanggo awak, nan badiak bakakak. Bisa jadi mediator, itu bahaso kampusnyo. Urang Minang ko, di ma nyo sajo tagak, nyo bisa panyalasaian urang. Jadi panyambuang urang nan sadang tulak balakang. Di atehnyo tu pakai kikiak ndak? Anu musbah. Di katiak. Bodi. Oi, samo jo batipuah mah. Di kami daun budi lo namonyo. Lai buliah ambo mangecek bajaleh-jaleh? Lai indak berang? Kalau anak gadih awak sadang babaju kensi, nyo jombo nan tatinggi, nampak ndak tali kutangnyo di sabalah? Katahuan ndak budinyo? Ah, itu mangko banamo daun budi. Ah, nah. Itu mangko banamo daun budi. Lah. Hah? Masih ada pertanyaan? Agiah taruih. Hah? Langan tasinsiang tak pamangi, basisiak mako ka papuih miang urang kampuang, pangipeh angek naknyo dingin, sibah batanti baliak bala, basisiak mako ka amasan. Gadang basalo jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang, tagak baampuang jo aturan, babalah sainggo dado, urang gadang pahamnyo lapang, urang cadiak ati saleso. Namo guntiangnyo nan sabananyo jo kami taluak. Di kami taluak balango. Ndak baju guntiang Cino pado awalnyo doh, taluak balango. Nan taluak bulek ndak? Nan balango tinggi ndak talingonyo atau randah? Hah? Balango sagalemeng tadi, tu mangko kalepak baju kami ko randah ko dek taluak balango. Nan baju guntiang Cino kecek urang kini tu. Baa mangko baju utang Cino? Di Padang Panjang saisuak, carito nan ambo danga salah satu tampeknyo. Ti, Ti, yo Tuan, ambiak baju den tu lah, den ka pai Jumaik. Baju nan ma, Tuan? Baju Taluak Balango. Taluak Balango nan ma lo ko? Ah, kau kecek Mak Saloman baju tu jo baju Cino nan di laman patang mah. Nan bantuak guntiang Cino tu kan itu jo kau patang. Ayo itu, ambiak. Bininyo nan ma ndak tantu dinyo Taluak Balango, abak kecek, mampiang sabantuak baju urang Cino tu jo baju Tuan, eh. Lah. Ado awak basabuik tu guntiang Cino. Kan? Nah. Kan maiyo-iyo nan pandai. Tolong dibuktikan. Kalau ado kuburan Cino nan labiah 160 tahun umuanyo di Padang, di Sumatera Barat. Baiak Payakumbuah, buliah caliak di ma sajo. Baru Cino ko kamari, zaman Balando ko nyo, diambiak Balando Cino kamari. Urang awak ka Cino, musajik nan paliang tuo, ado Al-Quran sinan ciek, lah 108 tahun umua Al-Quran tu. Mambuek musajik tu urang awak, urang Minang. Jadi, kadang-kadang di awak tabaliak latak caro mangecek tu, awak baiyo-iyoan sajarah nan ado di urang lain. Itulah kondisi ari kini. Lah. Waalaikumsalam. 22 suku diadokan di Pariangan jo sabalah nagari Limo Kaum. Bagai datuak kito sapasukuan, bapaga kayu, bapaga batang aia, bapaga jorong, bapaga sagalo macam baru. Dari Sitapuang Banyak sampai ka Aua Kuniang, suku Panyalai. Dari Sitapuang Banyak sampai ka Batang Mangkaweh, suku Koto yo, Datuak Tumangguang. Sia nan talingkuang di itu, itu Koto sukunyo, sia sajo. Mangko ado bahaso urang Koto nan tujuah niniak, urang Tanjuang nan salapan paruik, sagalo macam bahasonyo. Kito badunsanak sapasukuan, alun samak samai, alun sandeh sayah lai, asa katurunan awak, nenek awak. Kito dari Batu Duo sampai ka Batu Tagah, suku Sikumbang, takah itu baru awak sapasukuan. Bagian kalah nan 22 tadi, jo Datuak Suri Dirajo tadi, batungkuikan tangan di ateh Al-Quran. Mulai ari kini ko, kecek angku Datuak Suri Dirajo, ko carito dari guru tu, nyo ambo ndak manyaksikan, dek lah lamo sangaik, ndak sasuai lo jo umua ambo, kalau ambo ado lo sinan. Mulai ari kini ko, kito di ateh sasuku nan samo, di bawah payuang nan samo. Dihukum dek jauahnyo dicari suku, dakeknyo dicari Hindu. Kito ndak buliah kawin sunat, nikah manikahi, kawin mangawini badunsanak. Lai sapakaik angku-angku? Sasuai, baco nan Fatihah sakali surang. Sudah baco Fatihah, baru batampuang tangan, badoa. Lah, kalau dipukua salah manuruik agama kah salah atau manuruik adat? Ah, salah manuruik adat, manuruik agama lah. Orang yang membuka sumpah tu munafik apa tidak? Ha, niniak moyang basumpah ateh namo anak cucu jo katurunan. Dibuka dek anak cucunyo. Makonyo ampek resiko nan ditangguangnyo kalau urang kawin sapasukuan, indunyo nan samo. Nan partamo iduik marak-marit, nan kaduo bacakak taruih, nan katigo anak idiot, nan kaampek gilo. Pastinyo tampuah salah ciek. Kalau ado urang kawin sapasukuan siko samo asalnyo, pasti bacakak taruih, kok ndak iduik marak-marit. Sinain Kamih se di dinyo. Ah, taragak awak suku. Kawin ka Panyalai Bukittinggi, ndak, Bang? Tapi kalau ka Panyalai, ka Batipuah, ka Pariangan, jan cubo-cubo. Mungkin samo induak awak. Makonyo ado kato, jauahnyo dicari suku, dakeknyo dicari induak. Basobok awak jo nan gadih takabok lah laki-laki, sobok di Jawa, di ma kampuang dia? Suku dia apo? Pisang apo? Udah, udah pisang lah. Pisang dia di ma? Ambo di Solok dah. Di ma Soloknyo? Bukik Baih, Taruang-Taruang Sambilan Koto. Oh, udah di Pariangan. Dah baa lapis lah. Ndak samo asalnyo tu doh urang Bukik Baiah jo ka Pariangan. Tapi, nan sumbang manuruik adaik, ah, baru sumbang. Baa sumbangnyo, di ma diduduak urang sumando? Bini urang Pisang, awak urang sumando, urang Pisang, sabagai urang sumando, di ma duduak awak? Ndak ado duduak, sabagai mamak rumah, di ma lo duduak awak? Oh, urang Pisang lah. Jadi, sumbang manyusun duduak urang sumando di dalam alek, di ma sajo aleknyo. Ah, di ma ka diduduak urang sumando? Kok manjapuik bako, ka ma ka dijapuik? Ah, jadi gadang rugi awak tu nyo. Tadi apo nan sapasukuan tu, nan gilo lah sobok dek ambo. Tahun 74 kawin Tanjuang Ampang dengan Tanjuang Kuranji. Lah mambana niniak mamak nan di Ampang ko aja lah yuang. Mambana lah ko. Awak samo barasal dari tanah garam. Babedo jo urang Tanjuang sabalah ko, ako nyo lain dari Sonok jo, tapi dari Koto Lalang ko. Nan awak jo urang tu samo dari tanah garam ko. Jalai, kawin jo dek nan laki-laki ko, kulik garaman dunsanak ko jo nan katuju dinyo, dek agak kamek kulik garamannyo. Kawin jo itu, ndak sampai 6 bulan dah. Iyo nyo sandang sarawa ilia jalannyo. Kalau basandang sarawa ilia jalannyo, laki-laki ka baa tu? Batuka ka ndak? Ah, tu ah. Jadi, jan cubo-cubo kawin sasuku lai. Malongkah sumpah nenek moyang. Malongkah sumpah tu atau mambuka sumpah tu munafik hukumnyo. Bukan masalah adaiknyo. Cuma di urang manyabuik salamo ko, nan salah tu adaik se tadi, indak. Kalau salah jo adaik, salah lah niniak mamak kini nan banyak lai. Arato ditinggaan niniak mamak ampek di atehnyo ndak manjua doh. Nomor sudah inyo ndak lo manjua, nomor sabudah itu ndak manjua doh. Niniak mamak kini baa kok nyo jua? Ndak salah gadang. Jan mangecek se nan pandai, nyo jua jo arato pusako. Manuruik Al-Quran, nan rasaki awak tu nan ma nan sabananyo? Nan ma nan rasaki awak? Ah, tu nyo. Alah cicik paluah, alun lo kadang-kadang lai tu. Alun lo rasaki awak saronyo lai. Baa mangko itu, untuang ambo ndak kumua-kumua ka kolam musajik sabanta ko. Ambo kan makan di rumah tadi. Kalau kumua-kumua ambo kini ka kolam musajik, oh, kalau masuak muncuang saronyo tu ndak? Kalau rasaki ambo saronyo tu. Kok kumua-kumua kini ko taraso-raso lo, ado gak tigo incek nasi di muncuang ambo kini? Ambo kumua-kumua ka kolam musajik, ado ndak rasaki lauak? Jadi, lah masuak muncuang awak, saronyo alun juo tantu rasaki awak lai tu. Alah. Lah, bari maaf mamak nan sagadang-gadangnyo, salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Ndak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.